Naimbano orasyon manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mama! Di na kam kumapanawan kini Papa. Mama! Nagaragan kayo. Ay, Diyos ko! Sapay lang kumata magkaputan ni Mama. Mama! Mama! Mama, please! Agring kayon! Mama! Mama! Diyos ko! Mama! Anya ka din di mapasmasama ka na kayo! Mama! Doktor! Nurse! Umay kayo kuma! Tulungan dag! Ni Mama! Sige, boyong. Uminom na lang ta. Nabartag kayon, Mayor. Pustulan. Isardeng tante uminom. Sa nagpaya na bartag. Oray uminom damay di dua botilyang inside, boyong. Abay, tanyo ka di ang mapanbantayan ni Senyora i hospital, Mayor? Nton rabilat dan di baban ko. Kadua ki anak ko. Iso nga, uminom na ba eh? Tumawag ka, dumay di bulutan. Uwan, Mayor. Datiawag ko. Sungbatan niyo, Mayor. Ang mga ano ni Senyorita. Wala mo, di nagsuruan. Sulbang ka. Hello, Chloe. Papa! Umay kayo kuma dito ospital! Mabutbuto nga kunay ni di ka sasaad ni Mama! Anya? Oh, patwa bang kisos. Anya nga ruti ka sa saan na? Diyak pa mo tapi nanawag kita idayan na. Nagayabak iti doktor. Saan ang malasim rakaking kaita? Gamada ka din, doktor, amang damdaming kingkuana. At dan Papa, doon nagiti do doktor ang mga sasikaso itakan ni Mama. Patwa bang kisos. Nasayado ka na. Sige, umayak di tayo. Itamat lang. Urayan kayo ha, Papa. Tarasin niyo kuma. Kat niyang nernerbiyo sa kuna yan. Juan, urayin na kami. Tadi ka makatayap ng away dito. Sige, bye. Kel, papanamta nakarubwat ka man. Ano? Ada ka di manin asikaswan nyo kini Amira. Awan nanang, gaminak man ija balayda. Tawisak ni Tata Matyas, ngayon kamot sarong karan ni Dunya Agripina ija ospital. Anya? Tadi kay ka di mabuti nga mapan. O iti paltog, tinaka-ospitalan ni Doña Agripina. Kat amangan no. Nanang, saan kaya madanagan? Amon nagiti pulis, no anya talaga tinapasamak iti asawa ni Mayor. Anya nga raw ti talaga anapasama. Asino ti awan ng puso anang paltog kini Doña Agripina. Sigun iti investigasyon nagiti pulis nanang, aksidente lang ang anapaltugan ni Dunya Agripina. Kasano anapasama? Ti bagbagam asaan anay gagara apan nakapaltog ni Mayora. Pinakibyangan ni Chloe ti paltog ti amana, nanang. Nagpraktis iti arubayan na. Katkasjay tinapasama. Kayat mo asawang? Kayat mo't ni Chloe ti agsorsoro a pumaltog? Wan nanang, ngam tidakas na. Saan mo't nga itinatalgad a lugar tinaginsaywan na. Patwa bang kis. Di magsinsamad ti ka sa saan ni Mango. Tapay nga. Papa, naibaga dagiti doktor anak karang kono ti kasasaan ni Mama. Numatay. Tay ko na akon. Si ka lang ang nagpagpakita kan diyak. Tasan ka ang pakawan. Di kay kumangatag sa ti gasta, Papa. Nervous ako na yan. Kas napay lang tibag magayo kanya. Basal mo kami tinapagtangkin ko ara. Kasarupay dagiti negosyo tayo numatay. Masino timang nipatay. Agkararag tayo, Papa. Tabarang na makalasat man lang ni Mama. Daka mo. Itinapasamak rin ko ara. Saan ko ba yan na masurutan dagiti aramin ko? Kadupay ti agururay at trabaho kanyak ni munisipyo. Kinaykayat ko tinagbartag tamariribo ka ng unay. Ha?
Mabitla ang umaya kon. Sino nga tatyo mo sa ngayon? Naimbagngal daw mo, Amira. Miguel, si kamat kayam. Sumulat ka. Agyaman na. Ni tatang mo, ada ka di? Adda di talikod ti balay. Agpakpakan ka dagiti manok kan pato. Ada ko mapapanan mi. Bareng kahit na. Sa tino, mapan kayo ka di ti balay da Don Julio? Saan? Income ko may di ospital. Tasarong karan mi ni Doña Agripina. Ha? Ang mga ano kahit mo ti umay. Ay, saan Miguel? Diyak kaya, na kayo latan. Ado ti trabaho. Kan, diyak pa'y nakalabakan nakadalos ti balay. Unangan, sigod nga amom ni Doña Agripina. Katrabang na, bisitahan ko mamat. Nang ronak at, kunada pag duwa-duwaan ti kasasahan na. Basta, da kayo latan ti mapan. Ha? Diyak kaya makita nitong kasito. Kasla day bagbagang. Ha? Wa, ti ko na, maditi bagbagi, kan ado nga ron ti aramidak. Iso da kayo latan kan tatang ti mapan. Alhan, mapan ka ti ani tatang di talikod. Adda di tangagpakpakan iti manok. Awawisik na Amira, tata. Talo tayo kumaamapan mang sarungkar kini Doña Agripina di ospital ngam. Madi kanunot ti bagbagi na. Nga, saan ta napilitan no kung nanaamani ti pagbagina? Taamangan no kumaro kat aggurigaw. Wen tata. Tatayo latan ti mapan. Dumatay ni Doña Agripina. Sigurada wa dakalapukaw ti mayaw. Kayso ti mangipatpataray ka dagiti negosyo da. Wapay kat ngamin nga iti arubayan da ti nagpraktisan ni Chloe a pumaltog. Di namat ang wakas dyan ti mapasamak. Ngam piligroso iti asino man ngagpaputok iti paltog. Iti arubayan, tata. Nga madaw nang iti sana makamoy ti dayta. Boyong, agawit tan. Hintay tuloy taginom. Oray kat nasayatan ti kasasaad ni senyoram. Anya, wala nga amangan numasapol na kayo manan ni senyorita, mayor. Kumakat, da kayo timang bantay ka ni madam. Kaslaglulukan dirik na nakakita ti kasasaad ti asawa. So kahit kung di agawid yan. Ang mga rod ni senyorita nga agawid tayo manan, mayor. Juan, imbagak nga subay lang timang bantay iti inana. No basta, inak nga rodan pagandaran tilugan tayo, mayor. Apag isunto, no pumano tayo. Diyak naman, tiwayo ka ng sarong karkin ni Mama, Miguel. Tata Matias. Uray no adalamat iti nagbabatan tayo. Saan nga iso ti makagapo? Tapno di kam sarungkaran ti apumi iti talon. Agyaman at Miguel. Tata Matias. Sayang, kapampano da papakin ni Boyong? Sana palay, alimi makasarita ni Papam, senyorita. Inapatay, mamuan may ti kasasaan ni Mama. Di mi pagarot makastoy gayam ti kinagrabe ti kasasaan ni Doña Agripina. Agbababawiak na ikarubayan may kinagpraktis ang apumaltog. Diyak namin amo akas ti mapasamak. Tay kuladan, awan umuna ababaway. Anayaw nga da iti uday. Wan tata, ngamamok pa naman minsan. Ijay tun banta ti pagpraktis ang apumaltog. Talaga aporsigido kan sa makasursuro, Senyorita Chloe. Wan, Miguel. Apalak lang unay ni Papa nga sinitado apumaltog. Yung babae ka, senyorita. Apaya kayat mau ti makasursuro a pumaltaw. Tapno dapat pang depensa kiti bagi. Nadagpanggap nga garamit kanya kiti takas. Sige, boyong. Uminom dalat ta. Di kay ka di mapanay munisipyo, mayor. San bailan? Ay nak, iti ospital. San kung tumadlaan nga may pas nagtiag trabaho. Tapampanunod ti kasasaan ni senyoram. Ne, iba't Chloe, ito yung bawawag. Niyaban nga tanti baga na. Hello, Chloe, iha. Apay ngimawag ka. Papa, kaya't kaway padamag kada kayo nga may matsinarungkaran na tatamatyas kan Miguel ni Mama. Anya? Nasayad man. Tanapanunot dati may. Wan, Papa, kas ko na ni Miguel. Karpangan da kanumat yung may mangkita kini Mama.
Nga uray, ada saan tayo apagkikinaawatan? Nagsayat kuman no nagkikita kami. Tapno may peksa kumamot ti panagyaman ko kadakwa da uray kasano. Panagkunagkat na saysayaan, na saan na kayo anaabutan, Papa? Napayakas dati ko nam. Kapot na ang mga no, na saan nyo manan apagkikinaawatan, kat makaluksaw kayo. Juan, tadyak kayat ipan nakisarita dakin ni Don Julio. Amuklatan, asugsugan ida, dayadon. Sugsugan na ida amang ilaban, iti kunkunada, akarbenganda. Saya sa saan kayo ang nagkikita kada Mayor Miguel. Tano nagdadanan kayo iti ospital. Ang mga naagdaman kuman na paluksawan kada kayo. May mayat ko man naabutan mi da mayor, nana. Tabarang no isunti pa kapanunutan na. Ang makikapya ka na kami. Iti panangusarang karmi iti asawa na. Saan to apulos ang makikapya kada kayo ni Mayor Miguel? Aging gaadiyo iatras ti ilablaban nyo apan nakaagraryo ti dagada. Banag asaan mimot ang maaramid, nana. Tanabayagan. Akal-kali kagaman tayo ti panakagraryo kuman tinaga at tartarawidwidan tayo. Unangam, ibagbaga ni Mayor agamrod tayo. Gapu iti day tanga ilablaban tayo. Ura ibagbaga na ti kasta kada tayo, nanang. Adamot lintag amang iman mandar arumbeng ama agraryo dagiti nalalawa adaga. Ako ko ti may sa tao. Matanda na aganak, tunggal makasamo yun ni Mayor. At akin kwa na tibilag kenturay. Ket arig na ako tun kayo laeng amang kagkagat ken kwa na. Tatang, anyat pa nagkita yo kini Doña Agripina iti sinarungkaran nyo. Makalasat nga tawan no saan? Iti nakita mi akasasana. Asla narigat ang makarikubar. Hala, no kasta? Mabalin asa na makalasat, tatang? Dahita ti patta-patta. Ang sa bagay, nalaimbot na iti doktor. Numatay? Tatang, Apaya na ikulang ka iti naibagak. kwa tatang, gaputan numatay ni Doña Agripina. Asino pa ti mangkita kada iti negosyo ta? Idinto ta napagklanmat a politiko ti asawa na a mayor. Ang damat ni Chloe. Di isang ti mangkita ka na iti negosyo ra. Adda ko mga amo ni Chloe ay iti negosyo, tatang. Awan samat hilig na iti negosyo. Makaamun ati mayor, no bilang awan gasat ni Doña Agripina. Boyong! Boyong! Ada ka di bagayo, Mayor? Natural at day bagak! Isukor na pukpukawan ka, loko! Ay sus, tanapudot sa amot ti ulo yo, Mayor. Agburburig ti darak, iso na pudot ti ulog. Iso di naksurunan winururudan. Wan, Mayor. Numanya ka di ti bagayo kanya. Adda pangibaunakan ka. Ikarigata mabirukan. Kan kasarita ti tao, akayat ko apangibagaami di mensahe. Asino ti tao ngay nakasarita, Mayor? Anya ka di ti mensayo, akayat yo amaidanon kinkuana. Ni Don Julio, hikayat ko ng kabirukan akasarita. Anya ti kayat yo amaidanon na mensahe kinkuana, Mayor? Ibagam, ano kaya't na amanayon pa lang ti biyag na. Nasken na pagtalikudan na ti Karina. Amang tulong kadagiti katalunak, mawatam. Anya? Kayat yo asawan, Mayor? Nakbutbut nga ni Don Julio. Juan, dahi tati misyon mo. Nasken na mapaatras mo amang tulong kadagiti katalunak, Boyong. Kasla narigat ti kayat yo nga ipamisyon kanyak. Tapay yan narigat. Idinto tayong kalaang kasarita ni Don Julio. Gaputa damag ko nga adu kanumot ti security guard ijay. Pues, mangikuyog ka kadagiti tao. Tapno, da kayo tibang butbuteng. Numabuteng ka, ngagway may sa loko. Ay, uray saan latan, Mayor? Tadyak kayat nga ibagayo at akruta. Nukas tamat lang, ang tignay ka nga rudan, Boyong! Nagkakwamanan anak, apay nga itakala nga sumangpat.
Napan ko kinasarita ragiti umay tutumulong agparti. Kan nagluto ka ragiti may sagana pagdayan inton kasarmi kini Amira, nanang. Ayun gayam. Dandanin tinaykad nga aldaw akasaryaw. Wala nang. Ket, inawagan na kita iti sekretary ni Apo Padi. Ket, anya ti imbaga na. Sakbay ka no ti kalaysa. Rumbang ka no, ngag-seminar kami pa'y, nanang. Adda nga rod inkadengdan aldaw apan ang seminar da kada kayaw. Adda nanang. Iso ama panak to ijabalay da Amira into malam. Tay bagakin ko na. Di ka pa'y laawagan iti cellphone na. Di ka katagtagtaga mapan. Nasaysaya at no inakdanunan ijabalay da nanang. Ay, sapo ayat mo lang amakita manan chay ayatem. Iso nga oray na bannog ka kat di mo samiran ti mapan. Natumpungan niyo nanang. Amoy, nakaragrag sa kaklaunay. Tay ti kamaudyanan na. Ikasar kong tumutlangan ni Amira akapapatgan iti biyag ko. Ay, sapay la ko mata. Makabukil kayo adagos iti apo ko mikini matyas barok. Ikarkararag tayo nanang. Tasapay la ko ma. Taparaburan na kam adagos iti anak. Tapno adanton ay aywanan yung apo ko yun. Ha? Ni Amira nanang. Umawawag. Mabit lang tasong bata. Hello, Amira. Imawag ka man. Juan, kapunta di ka matla maurayan dito balay. Inawagan kan. Nalipatam sa amat di papanantay tangal daw. Ha? Ada ka di pa panantay tangal daw? Nakatupay ka nalipatan mo. Saan tapay nga agasawa ng adlansan kabkabaw mo? Di mo't napantalaan ti in-order ta wedding ring? Ay, gaya man niya. Ano, talaga nalipatak. O sige, urayan na nga rin tagrubata ko. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Nabalon ni Buyong. Sabay lang ko ba na makiktot ni Don Julio iti bagaking kwara ni Buyong. Kati babawi na di pa ng tulong na kadagiti katalunak. Tawag ni Chloe. Hello, iha? Abay ngay mawag ka. Papa, umay kayo kumadang gusto di ospital. Darasan niyo. Tapay? Anya ti bagam tapuraan na nga umay dita. Kumusta ni mamang mo? Basta, umay kayo papa. O sige na, bye. Inilab na na. Patwa pangkis. Natay sabit tan ti asawa. Mapanag yung ospital. Ang mga nunatayan ng Agripina. Inikidumanan ni mama. Mama, naturog kay kadimanan? Nakapuot kayo itayan, ngam apay nagkidam kayo manan. Mama. Agar-aran. Mama, inawagak ni papa kat umayan dito ospital. Paiso. Simungbat kayo, mama. Thanks, God. Agyaman at sumbatan yung matlangan ti sa mama. Nakapsutak. Kahit ko ti maturo. Okay. Sige, maturog kayo nga rin, mama. Riyan kayo ito no agdan ni papa. Tayo pa'y nakarubot ka. Nga awan mo't laangan ni Miguel ng urayan. Nalipatan na kami nga da papanan mi ita, tatang. Isungay na waga. Kat saan pa'y anak karubot itay? Anya, una yun ni Miguel. Nagbalinsamot tayo naman ang lilipat. Ado nga minti pa kakumikuman na. Iso nalipatan na nga dagayang papanan mi ita nga aldaw. Danda ni siguro itan. Yala, urayan nga rin anak ka. Tanak man pasayakan nagitimula ka sibuyas. Uwan, tatang. Mabayag sapay mo't amaapit na dito sibuyas yaw. Ang damot ka di bagastan Sige. Mayat ti, tungtungan ta. Ang dagaya mo ni Miguel. Umay na kan dagasan. Uwan nga rin, tatang. Amira! Mapantan! Ay ta, Uwan! Kunaklano ti tricycle na ti pagluganan mi. Timat gaya motorsiklo na, tatang. mawa takaw. Nasirib mo ti lukaw.
Kaya't naakumpit kay tisikit na. Ala ni, Iso adi motor na tinusar na pagluganan niya. ni tata. Chloe, apay nga da ka di tiruar ti sila di babang mo. Kumusta na? Apay nga napurana nga umay di ospital. Umay kayo, papa. Sumbrek tayo ni ayan ni mama. Sumbatan pa di sa lunsod ko. Apay pinagdardaras na kay May. Basta, umay kayo. Mapantay iti ayan ni mama. Umay kakit din, Ako, papa. ray, ikaw din ako yun. Kanya talaga tinapasama kang kuwan, ha? Aday ito ni mama, papa. Kitain niyo. Apay, nakakumot man lang. Natay ka din ni mamang mo. Umasiti kayo iti ayan na, papa. Agripina, honey. Pangawan na, hindi na nagsan na basol ko kaya. Pangawan na. Apay nagsakit kayo matan, papa. Apay nga pagpakawan kayo ni mama. Ha? Anya din nagpasulan yung kankwana. Sige, ibabayon ti ulas ni mama. Pakawanan na, nuwada man na nagsana nagbasulak kang kahani. Pakawanan na na makasaklang ka sa dilangit. Anyat sarsarita mon Placido. Ano niya? Kripina, kuno, nagsakot bangkay. Saan ka, anatay? Sibibiyag ka. Ikaw na anataya kon. Di ko nam anadagsang anagpasulang kanyak Placido. Pato bangkis, kunaklano na tayo kay Dayan na nagakumod ka. Nagkumutak, tamasisira pak iti silaw iti batog ko. Kasari. Ang yamanak, tanalasat mo ni patay. Ano ka kanya tigay? Kaya't ka makasarita ni Don Julio. Pasensyakan. Sana mabali na may storbo ti amo mi. Sandak ka di nga, mamo. Siyak ti makannawan ni Mayor Placido. Ada imbilin kanyak ni Mayor arumbang nga ibagak ni Don Julio. Lagi nyetan mi. Kaya't yung ka di tirire. Pastra kandak iti inaladan ti amo yo, winnusan. Anak ti karasan. Inkasayo dagiti pagtog yo. Impatulong yung kanya. Ipapayo na kita. Tawangan no makalbit nyo. Mapatay ta. Talaga, tayin na ka. So, pumanaw ka. Panaw. Pipintas na kiti pinaaramid ta wedding ring ta, Miguel. Gaputa sikat ti kapapatgan iti biyag ko. Iso nga uray nang yenarigito asingsing. Inkarkaryatak na inyornongan. Agyamanag. Kas iti da ito asingsing awan tinang rugyan ka nagsilpon na. Kas tamo ti panagayat ko hinka, Amira. Kung ko naman salaan matay ta, Miguel. Pudno ti bagbaga. Saan ang matukod ti panagayat ko hinka? Mamatiakin ka, Miguel. Katsapay ko ma. Tasantong agbaliw day ta panagayat mo kanya. Imo pa'y sinungbatan ti damdamagat kan ka. Anya ti kung kunang anadagsan anagbasulam kanya. Sana mabaling ni pag-aktip ng tagikwak kini Amira. Oh, napayamulmulang laganak matlatan. Dumaw dawat ka itay iti pamakawan. Gapo iti panangi pagarup mo, anataya ko. Honey, nakabusot ka ba ilan? Nasaysayat no, iritip mo manan. Tapno na dardara sa mapasublim, tipigsam. Saan ako na makaturog? Isusong batang kitin ti saludsud ko. Aging binto agiti bagak. Placido, urayat ti sungbat ti saludsud ko. Tidak mo lang lang nakasta. Kunak, anya tinagbasulam kanya. Ate, panangayon ko. Nga asman ti anak dati, makasuro apo maltog. Isuti ko na ka nagbasulakin ka. Tano kumadya kayong palubos, ng sursuro, di nakakumana disgrasya Dayjay kadila, ang tikong ko na manadagsan ang nagbasulam kanya.
Uwan, ada ka di pa mo masapali? Awan magkiti. Mapakawanon na. Nagistayan na kan napatay ti anak ta. Gapoy tiragad ko ang makasursuro. Apo maltog. Ani, magunod mo lang ti pamakawan ko. No kasaritam ni Chloe nga isardeng nan ti agsursuro apo maltog. Anya? Uwan agam. Nasga di tarigagay na ang makasursuro. Tsak kaya ta makasursuro. Ta mga no isunto ti pakaisagmakan na. Amang ano iti sumaruno kat mapatay na ko. Sige. Bayam, kasaritak to nga ron ni Chloe. Nga isardeng nan ti agsuro apo maltog. Anya ti kunayo, Papa? Imbaga ni Mama, mapakawan na kayo laang, numaalo ko'y dak nga isardeng kon ti agasam ti paltog. Waniha. Papa, amoyo anas gati tarigagay ko ang makasursuro apo malto. Amog. Isu nga rod nga agtulag ta. Tapnusan na makaltay ti tarigagay mo. Ken, tapno mapakawanak ni mamam. Anya nga rod karamidan ta, Papa? Agtulag ta na sayat. Ibagam kini mamam, analukoy ka na mangisardeng iti panagsurom a pumaltog. Ano yan? Ngam kinapudno na, nalimad ngagpraktis ka. Kasano ang mailimad tayo, Papa? No, ijay matlang na panantayo idi kadabuyong, ti pagsursurwa. Sigurado nga danto lata makaibagakin ni Mama. Aldamok ang nasulinak ka natalga na lugar. Amabalin mo a pagsursuruan. Sa dino, Papa? Iti awagan da iti bantay balinawang. At ayo da lugar, gam natalgad. Kaya ko pasyaran iti kabiitan a panawan day abantay balinawang, Papa. Bayam, mapantay to kadabuyong. Sigurado amay ayo ka no makitam. At daggal awaig. Awagan da da iti ayos ti sunggo. Ano yan? Nagmayatan no kasta, Papa. Awan, takas kalaadda iti paraiso. Tapay nga italang itulog mo ni Amira, Miguel. Tata. Gaputa dapat da mga inasikaso mi. Iso apasin siya kay kuman, no itala nga itulnog ko ni Amira. Uray, tanalpasan ti amin nga sa sikasun ni tatang. Isuasan kayo nga gungat, na italang itulnog ni Miguel. Pasensya kay kuman. Yak ngamin kaya ta mailawan kaya. Ta saan kayo pa nagkasar? Di kay madanagan, tata. Sigurado ka na kayo. Birhen nga idatag ko ti anak yo, itinadag ng altar. Sige, di tatay pa eh. Ha? Apa nga rin daw nagtartaray ni Amira ng madaya? Amira! Amira! Ay, ano yung tinapasama kini Amira? Apa yung nagtarang niya madayo? Ay, agpudno ka man pa raw. Ha? Pinilit mo ka rin ni Amira. Ay, saan? Saan, tata? Saan mi nga inaramid ti? Tas iti aday ti panunot yun. Apay nga raw dakilat ating maray. Anya tinaramid mo kinkwana. Awan ti ammo, tata. Agdamag kayo kinkwana. Nasaya ata. Kan natalikakmutkan ka. Sapay ko Tadi mo dadaulan na ita pa nagtalagkukin kami gay. Kumusta ti mariklik na yo, Mama? Madlaw ko kasla sumaysayatan ti bagik iha. Kaya't kunti agawi di jabalay. Saan ba ilang mabalin? Di pa imibag tasugat mo? Di nakpayla kasarsarita, Placido. Marurudak kan ka. Ni, punasim ko man tiguram kandiyak, tayo naramid kong timbagam. Anya ti kayat mo asawan? Yanak dati mangibaga, nuan niya tinagsaritaan mi. Akloy, sikat ti mangibaga iha. Mama, tapnosan yun akagura ni Papa. Isarting kuntag sursuro apo maltong. Agpay sukat iha. Di mo esman ti agig kami ti paltog. No dahil ti pagkapian nyo kini Papa. Ikarit, asaan kun nga asman ti agsursuro. Nasaya at no kasta iha. Mamakak lang amin. Tama nga no iti sumarunok at mapatay na kun. No itultuloy mo lat ti agsursuro apo maltog.
Agyaman ang napunasan tigura kanyak na asawa. Kapo iti pamarang. Apanangisardengan ni Chloe. Ngagsursuro a pumaltog. Saan nga muti na amapan kaminto iti bantay balinawang. Tapno ituloy na ti agin sayo. Wah, ni Buyong. Iso ti umawawag. Anya nga dati padap. Pato abanggis. Di mo ka din niya mamuti bagim ka nagati pasurot ni Don Julio. Apay ako nam. Adi na impalubos ang makasaritam di amo na. Imbagak mayor, asyak ti makanawan nyo. Talaga natang kandamin. Nagpilit ka lang ako man na simbra kiti nalatan da. Kastamot ti inaramid ko mayor. Inasutan dak iti palto. Sada impaturong kanya. No. Iso asaan ko ngayon tuloy iti munag. Iti inaladan ni Don Julio. Iti sanda pa ng respitargen ka. Kas labinastos dakmatan na mayor. Hala, ibagam ka dagiti kakadwam. Isagaan na dagiti arbas na. Anya ti plano yo, mayor? Rumaot kayo iti balay da Don Julio. Ibusin nyo amin dagiti security guard na. Anya? Mayor, di kay kadyag pampanunot. No aramidan mi ti mandaryo. Kat ang mga no inton bigat kat saan kay ton mayor gapo iti aramidan may. Tonto! Sika, ti saan ngagpampanunot Buyong. Nagkunang amin ngayon kay rumaot, akas tao kinubuyot ko. Anya nga rod, mayor? Noing kay rumaot, masapol ngagmaskara kayo amin. Agpamarang kayo at tulisan. Samsaman nyo amin, dagiti agkakapatag ngalikaman ni Don Julio. Anya? Kasta teramidan mi, mayor? Kat ni garod Don Julio. Anya teramidan mi kinkwa na, mayor? Irakadyo iti balay na, kat palkin iti paltog tapno agnakam. Di pa ilang garod patayin mi, mayor? Saan? Karukas ta di aramidon nyo. Amangan no sandan to napatyan dagiti autoridad at tulisan kayo. Sige, mayor. Aramidan mi garod dagiti imbagayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anyam to nga ti aramidan ni Miguel na maduktalan na asaan ako na pirhen. Diyos ko, ayayate ko na ni Miguel. Pangasiyo, saan nyo nga'y panubo sa lumamis, tinapara panagayat na kanya. Mira. Ni Tatang, umay dito ayan ko. Sana mabali na makita ng agsangsangit. Nakapanawan ni Miguel. Mabalin ka day, ando at namayot ng agsarita. Anya ti pagsaritaan tayo, Tatang. Tinakitak itay at tigtignay mau. Timaray ka ngay madayaw. Iti panang ipasigurado ti boyfriend mau. Asaan pa'y anamulitan ti dayaw mau. Iti panang itatagnan tokin ka iti altar. Tatang, mabalin ka di. Saan tayo napagsaritaan, dahit ha? Agul-ulbud ka rin ni Miguel. Punersa na kakaday. Saan, Tatang, saan? Awan pa'y kinapasamak ka na kami ni Miguel. Ti agpaisaw ti bagam. Saan na kumapaglibakan? Pinadakkel ka tinasaya at akababalen. Yan managbuteng iti Diyos. Jak kaya ti ulbaon. Saan nga agul-ulbud, Tatang? Agpay sutimbaga kada kayo ni Miguel. Uray kanain kami arumwaro nagkuyog. Saan kami ang naglabas? Apay nga raw dakila at ating maray ka itay ngay madayaw. Kung amin, Tatang. Anya nga tatirasod ko. Kita nakmatlatan. Sung batam ti saludsod kaw. Mading amin tirusok ko itay, Tatang. So adin artaras ko ti madayo iti ayan nyo. Agpaiso ka na iti bagbagam kanyak anak. Uwan, Tatang, saan nakagulbulbud? Takas iti kinunayo. Pinadakkeldak ama nagbuteng iti Diyos. Sipo di tayo simampot ka. At kasla nakaungo nag-unay ti pampanunutan. Kuang amin nanang.
Ada dagiti gundaway akas lasaan ko ang maawatan dagiti tigtignay ni Amira. Isuti pakaburiburak, nanang. Damagam kumaan no anda ilimlimad kin ka ni Amira. Nga isuti pakaburbur siyam no dadumak kin ko ana. Naminado na nagdamdamag akin ko na. Ngam, kunanamat nga awan ka no ti problema, uno, palimad na. Matlagayam. Katapay nga ron amariribukan ka. Gaputa ado dagiti mapalpaliw ko kinkwana. Akarakar na atigtignay na, nanang. Kaslay tayo agsarsarita kami kada tata Tomas. Kalat-latan at maray ngay madayo. Ang mga no damot di kinagura na anay saaw. Awan mo ti amok anay sawang ko ama ni nanang. Malagip mo ka de no anya tinaudi anay bagang iti saan pa'y atim maray ni Amira. Nanang. Nakunak. Amang namnaman ni Tata Matyas. Asaan ko amulitan ti dayaw ti anak na. Aging gadi kam nagkasar. Ngami di mangag ni Amira. Kilat-latan at maray ngay madayo. Aniya? Ne, taapay. Weno, amangan mat nga may no dan napasamak kada kayo adwa. Nanang, mabalin ko nga isa pata. Asaan ko pa'y anagaraw ni Amira. Kumusta ang tisugat mo, Hari? Naut-ut ka di lang. Saan una yan? Nakaad-ado ti patpatumardag iti nurse nga agas ko. May mayat. Tapno dardara si panagimbag na. Awan gayam. Si mublat mat ni Chloe ang nagawid. Mapan ka no agdigos. Tambara na mat na mangala di pagsukatan na. Wana ni, tasaya at mat no nagawin tapno makaina na. Kan tapno makapagsarita ta dudwata. Ado dagiti kayat ko amalawlawagan asikala ang ti makasungbat. Patwa panggis. Kas kumaitan niya, Agripina. Umuna, kat tinakunam iti nga danadagsan ang nagbasulam kanyak. Anya ka di day chay. Imbagak matan king katisungbat ko. Ti anugot ko iti panagpraktis wenno panagsurusuro ni Chloe a pumaltog. Sa anak amamati, adalakit di sa bali anak kabasulam kanyak. Tani ako ma? Ada ka di amom? Isu nga rod adamdamagag kan ka. No anya tinadagsan ang nagbasulam kanyak. Tasaan ko nga ammo. Naibagakon ken ka. Awanan ti sa bali a may bagak Agripina. Gulimat kayo. Gulimat. Imayak. Tada kayat ni Mayor nga iparamid kada tayo. Rautan tayo ti pagtangan ni Don Julio. Ket patayan tayo dagiti amin na gwardyana. Masapul nga agpamarang tayo atulisan. Ket kalpasan mapatay tayo dagiti gwardya. Punguan tayo nga irakad ni Don Julio. Sa tay samsaman amin nga agkakapatag nga alikaman ken kwartana. Hello, Miguel. Apay nga mawag ka? Kaputa kaya't ka kumustayan. Kan pambarak mo ta namang damag. No apay aklat at timaray ka ngay madayo idi agsasamo tayo kada tatang mo. Madiman nga minan ti rusok ko. Iso nagtarayak ngay madayo iti ayan yung kantatang. Kunaklakit din no ada na isawang ko kinaguran. Awan, Miguel. Anya ko mati kagurakan ka, idin to ta nakasaysaya at kaunay kanyak. Nakadungdungo ka, kan kang ronanti amin. Please respetuan na. Kasta ti kinasinaw ti panagahat ko kin ka, Amira. Kati karig, sikalan ti babae kaya tayo, ingganat tong balbihan. Sapay lang kumata dram day ta akarim, Miguel. Patwa pangkis. May mayat nusan ko abambantayan ti asawa kidayan na. Ano maliklikak dagiti damdamagan na kaniyak. Kunak lang amin nuratay din jaske. Iso nagpakpakawanak. Kapoy tinaaramid ko abasol. Di mo timbagbaga ni Chloe. Kunak langit din no anya ti baganak nangayaban na kanya. Kayam. Di pa nakalasa tante nanay ti pagkad. Pato pang kismanan. Di buyong. Iso to'y umawawag. Napipiyapay nga iso ti kasarsarita ng di asawag.
Hello, Boyong. Mayor, agdaak ita dito'y hideout tayo. Kat nakasarita kung dagiti tao tayo. Nasayaat no kasta. Kat, nakasaga na dan? Wan, Mayor, itay pa nga anuwarda dagiti at kakabilag nga armas da iti armory. Good. Imbagam ka di madlang, ngagpamarang kayo at ulisan, iti iraraot yo ti balay, dadon holyo. Wan, Mayor, Sigurado lang hindi amar bati marukong na idaramidin yon to. lakad day, Mayor. Kat ang mga no, mapanunot ng tupay, tiyag pakamatay, iti butang na. Nagsayatan no kasta. Lalaingan nyo. Bunusan ka ito. Kadagiti samsaman niyo asanikwa ni Don Julio. Papanan niyo, tatang? Nakarubot kayo, mat? Kami ka ni Miguel, iya opisina ti DA. Ta isubmit may na itinagan may. Isunto ka na, ti pangkitaan na iti may ka ti farmer cash assistance. Naisurat yung matlang arod amin akakadwa yung agtaltalon? Uy, dua kami ka ni Miguel, nagisurat, hindi ka naman. No maisubmit nyo deta master list nyo, tatang. Kanong tong roti pa nakaawat nyo iti ayuda? Kura di may sa mga opisina iti DA. Da kami to kano ti umuna nga umawat. Iswa di min baybayagan. Ipanmin na gito listaan ni Jay. Nagsayatan no kasta, tatang. Ado ti lugar dito ilit tayo. Ngamda kayo ti kunada a priority nga umuna. Hindi po siguro, katalunan na kami ni Mayor Placido. Iswa da kami ti unaan da. Nakasagana kayo kadin kakadwa. Wen, saka na kami. Isuot yung arudan dagiti maskaraya. Tayin tayon rumaot iti balay ni Don Julio. Ngamlaglagi pa nyo. Urayan nyo ti go signal ko. Sakbay nga agpaputok kayo. Wen, sige. Ganlaglagi pa nyo pay. Nga iti da ito'y nga iraraot tayo. Kat saan na tayo abuyot ni Mayor. No di kat agpamarang tayo atulsan. Sigurado maragsakan lakit di dagiti kakadwa tata. Lumamuan da, ngayon tong bigaton ti intay panangawat iti tulong. Lakit di abaraw. Ngam di mo unay partakan ti taray ti motor maun. Tanay, ito nga. Nangronan no, pag-iriga may sikaw. Di kayo madanagan tata. Batido ak nagmotor. Saan tayo madiskrasya? May mayat mo, lakaman mo tayo tricycle mo, tinagluganan ta. Tauray na taray, kat sana ka maamak naglugan. Isumot lang nga iso tata. Uray da ito yung motor ko. Natalgad lang tamo tapagluganan. Miguel, kita miti side mirror. Ha? At doon nangisit aban na sumarsaruno ka na ta. Ha? Uun nga kweso. Kalata pinaspasan natin nagpataray. Ipaigid mo tilungan ta. Masakit na ta. Nasagid mo, dagiti nakamotorsiklo. Anak ti karasan. Nakatingting nga dan tumot namin. Sino nga tadagi jay? Kasla nila kay Matsyas, Jay. Nakalubon. Anya? Gunggunada. Di dan tumot namin nagpaigay. Nakabasol kan buyong. Anya kumat pagdanagan nyo. Awan plate number tilugan tayo. Saan da tayo matuntunan? Apa yun ta? Mas naman dandanagan na kang tsak amo no anyat pagdanagak. Sa kayawan ni tatang. Di da pa'y simmangpat. Wala umawag ito yung cellphone ko. Sino mat ka talaga ito eh? Hello? Sino da ito yung apo? Staff ti hospital? Apay ka di, ma'am? Awan, siyak ni Amira. Apay ka di? Di tatang ko. Nadisgrasya da ka ni Miguel. Sapay lang ko ba? Tasungbatan na adagos ti awag ko na yaboyong. Nakadanon dangatan ni tinapananda.
Boyong! Hello, Mayor. Imbag timawag kayo. At the bad news, anas ka na mamo nyo. Apay, nakadanon kayo ka din, iti balay ni Don Julio. Kat da kayo, tinaba, kitirangat. Kat si kalang tinabati. Ay, saan, Mayor? Di pa'y nangrugit tilaban. Tasang sangkot nito isay. Ang nagaroon, ti bad news, ngay bagbagam. Nakadisgrasya kami. Iti nakamotorsiklo iti. Adda kami iti dalan, Mayor. Ipato, apangkis. Apay kami na di kayo nagananad. Nating nga kami nitay dagigay nakamotorsiklo, Mayor. Di kayo madanagan. Tawan mo't plaka tinagluganan may apan. Ah, Di dan tumatuntunan no asino tinakadisgrasya kadakwana. nasayat no kasta. Ngam nabigbig yun, no asino, dagiti nakamotorsiklo, anadalapos yo. Nailasin ti may sakadwami, di nakalupon, Mayor. Asino? Nila kay Matias, Mayor. Iso, ti, may sana disgrasya. Napinta sa damag, di pa damag mo. Sana ba news na itabuyong? Naapay ang good news, Mayor. Dito takatalunan nyo di may isa na disgrasya. Gapot akong drabida na ijay alangay Matias. Ket, uray no naunatan, awan na sa kitabagrang ko. Anya, unay kayon, Mayor. Ikararag mo kindi buyong. Asapay lang kumatasanan na makalasat na yala kay Matias. Agyaman ak, Diyos ko. Nakadano nakmatlangan iti ospital. Anya nga taaron kayo lahat kan Mikel. Ada nurse ang masabat ko. Agdamagag. Nurse, sa dino ang kwarto ti andag iti naisarek dito ang nadisgrasya iti motor. Aday di second floor, room 26. Thank you, ma'am. Sige. Papanak iti second floor. Dajay jakdan. Pumuli tayo iti may kadwakat sa aral. Magdaaktitan. Pato pangkis. Sus ko! Ni Mayor, isulit ang ululog ti agdan. Nakita na ko. Ang bait! Long time no see, ganda. Kumusta ka? Di mo niyang! Tinong panak. Uray utangag pa'y tibiyag mo. Saan pa'y lang unda sa pagpayad mo itinaramid mo kanyang? Ayaw ka! Bago ang isa. Bahag tawan nakakita sa bali. Iti pa nang tungbam ka niya. Tanuad na amangan no babagkil ka adi na oras. Ditahan! Ayaw! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Placido, anya tinapasamak kan ka. Apay akas tatasubsub mo. Ako hari ano ka natirason mo. Alangan ng ibang kakati ng palak niya. Oh, apay asan ka makasumbat. Kunak, ano tasubsub mo? Iti ada kitiruar. Ada nangawag kanya kat tinaliyaw ko. Isumat at naidugmamak. At di ka nitamat sub ko. Agripin. Anya, una yan akinamulanglang mo. Di ka lang mabain. May daramudom ka kat mayor ka. Di nakakadiim may tinulungan, di ko naman anangawag kan ka. Ako, tinulungan na ka. Ako, tulungan na ko may dahil nga kimakdira ka dagos. Una yan. Impagtawan sa bali, nakakita kan ka. Awan, dahil dati pagyaman na ka, Agripina. Alala, saan na pagsalitaan, dahil mabainak pa itibagik. Boyong! Daw, Mayor. Apay niya mawag kayo. Gapo, takayat ko at amagan. No sinarek yun di balay ni Don Julio.
Saan ba'y, Mayor? Tayor uray may tinapintas agon daway. Aganad kayo, Buyong. Amangan no da kayo ti may sagmak. Wan, Mayor. Awan pagdanagan niyo. Wan kayam. Diti ospital, anak kayo gani diti asawa. Tinangigan damat kadagiti nadalapot siyo anak ka motorsiklo. Anya? Oo na yun. Agpay sutay kunada na ilatlang tilubong no kasta, Mayor. Wan, kadamom, no asino ti kadwa nila kay madyasa na disgrasya. Asino, Mayor? Ne Miguel, iso nagmayat kuman, no duwada, amatay. Gapu iti panang dalapos yung kanakwada. Saan kumat nga mo nga isuda dagiti nakamotorsiklo, Mayor? Anya nga rudan ti kasasada, Mayor? Ni Miguel, adda kan puot nangin sa regda iti ospital. Ngam nila kay matyas awan puot na. Nagsayaat kat kuman, no grabe na ado, Mayor. Tabarang no agkitanda kuma. Atong mangad iti barisanga. Sarabali, nga daangas dadi manon iti ospital. Tanda pambaran na magikararag, adi na kuman makalasat. Kunamat nga damot puot ni Miguel at manon dito ospital, Mayor. Kaya't nangarod asawan nga ada yung kinkuana ni patay. Ngam nila kay Matias. Wah, nila kay madyas ti kararag mo, asaan na makalasat, Buyong. Kadukas tati mapasamak. Agbilibak to kan, anapigsa, ti kapat mo kini Satanas. Miguel, anya nga min tinapasamak. Apay na disgrasya kayo. Sa anak mo't unay anapaspas, Amira. Gamada nang isit aban anang sagid ka na kami. Nga isot nakatulidan ti motorsiklo. Kat na ipurwak ni tatang mo. Kasimot ni tatang. Awan pailat puot na. Nakadado ti sugat ti tirupa na. Kat ko na ti doktor. Naipakpak ka na ti ulo na. Iso, masapula CT scan. Pasensya ka kuman. Amira. Basol ko ti kastoy na pagtang ni tatang mo. Tasyak tinagmaniho di. Madisgrasya kami. Di mo pa basulan ti bagim, Miguel. Saan mo basol ti napasamak? Ti driver ti ban. Tinangdalapos ka na kayo. Iso ti aking basol. Iso ti rumbang na agsungbat. Tidakas na. Awan plate number ti ban. Anak kasagid ka na kami. Anya? Apay nga awan plate number na, Miguel. Dakkel ti atap ko. At tinakalugan iti da iti aban kat managdakdakas. Diyos ko. Imbag garot na sanda kay nga inuluyan na pinatay. Hindi nakita na disgrasya kayo. Hulyo, mapalit tayo sa Tisomrek, itinalatan ni Don Julio. Wan, kakadwa. Mayatan, tamadama ti meriendada dagiti tao ni Don Julio. Kilaatan tayo da. Itan ko yung. Aguray kayo. Tasinyasak dagiti nakapwisto iti laod kandaya. Masapul nga gigiddan tayo amang kilaat kadagiti kalaban. Wan ko yung. Si ko yung. Agsinyasak. Deta. Nasinyasakon. Itan kakadwa. Atak! Ibusan tayo dagiti tao ni Don Julio. Edwin, Sibyo, Jimmy, itigit ditutukan tayo mat. Nasken amalukutan tilandok arwangan. Salbag, ni Burog jay natamaan. Naudatalan. Bikaw, ingkala ni Burog. Iti nakapasagan na, taipan mo itilugan tayo. Sige, agtignikan! Natamaan mo't ni Victor, kat naudatalan. Kakadwa, bumalas tayo, man! Honey,
Apay nga di matla umayan ni Chloe dito yung ospital. Imbabas na siguro tinaturog. Takunan na asan unay nakaturturog iti panang bantay na kinaga. Nang runay di critical kapailan. Awagan man nga ron, takasaritak. Adaman ibagak kan kwa na. Di mo pa'y layuray, ti sangpad na dito winuyay na. Tadi kat madisturbo iti panaturog mo't yanak mo. Umay nga ta, itangal daw, honey. Bueno, may day jay. Imbagak mat, asublatan nak ngagbantay ton malam. Ala, iuray ko lang tangarudan. Parang no di naladladawan ti umay dito eh. Isang din yun, Dagpaputok. Natay amin ang dagiti gwardiya. Anya ti si marunong aramin ng tayo boyong. Sirakan tayo ti balay. Kat irakan tayo ni Don Julio. Tasatay samsaman amin asa ni Kuana. Move! Ha? Ni Don Julio. Iso na dyan nagpaputok. Anak katamaan ni Butog. Kumlag tayo kakatwa. Amang ano adamanan matay katatayo. Anya ti aramin ng tayo boyong. Ang lawlaw ti Dagduma. Tariputan tayo ni Don Julio. Awanan tigaway na. Tamay-maysan. Sige, intayon. Darasan nyo tamang ano at dandumtang nga agarayat. Tatang, agrain kay kuman. Madanagan ako na yan, itisaan niya pan nakapuot. Amira, nakasaritam ka rin ti doktor. Anya ti resulta ti CT scan ni tatang. Kung natin nurse ngayon madamdama pa ilang ti umay ti doktor amang kita ka ni tatang. Saan ka unay nga ganan? Baring numayat mo't lang ti resulta ti CT scan na. Apay kit tinasaan na ka madanagan. Idinto ta ti ulo tinadangran kini tatang. Tagas na. No nadaraan ti utot na. Saan ko mamata, Diyos ko? Dakala kwarta ti kasapulan. No kastaman ti mapasamak. Boyong, Hello, Mayor. kung naglano na tayo kayo aminan, tadi mo song batan adagos tiyawag ko. Kumusta kay ditan? Mission accomplished, Mayor. Nakapanaw kami ni Tibalay ni Don Julio. Good job! Sinamsamyo ka di mo lang dagiti mabalin yung alaan ni Tibalay na? Juan Mayor, inalami amin nasa Nikuana. Kalpasan na, inrakad mi ni Don Julio. Nasaya tunay buyong. Ha? Bunos yo dagiti nalayo a kwarta kas kanala si Donolio. Ngam, malagip ko. Inyam amuyo kadimot lang di bagbagiyo akas tulisan. Juan Mayor, iso na palalo ti butang ni Don Julio. Taulay na nansigan ti pantalon na. Pato abang kesa. Ani, nagkapuam. Tapay ang nagbayag kangawan iti sibay ko. Di talwar. Adalang kinasarita. Asino ka diti kinasaritam? Ti ka di anak ta? Asan? Salbag, ang natitipag ka. Apay ang nagsardang kamatan nga agsao. Kunak, asino ti kinasaritam? Ako di sekretarya. Binilin ko ngay supay lang di makamo. Iti sumagmamanong aldaw. Iti supay lang di makamo kadagit ti transaksyon ko. Kunak no naawaga mo ti anak ta. Di matla umayan. Kuna masublatan na ka nga agbantay ngam awan mo. Kuara, dandan siguro. Iswa di ka kumaunay, masigaan mo na baganatan. Yawat mo tumanlangan ta cellphone ko. Ta siya kung ti mangawag kan kwa na. Sige. Pero, mabit lang. Teka tagitipan na kay charge na. Ato'y honey. Awaga mo ni Chloe. Agyaman na ka ni. Rumuwarak pa lang. Tadapagatang manantinars nga agas mo. Sige honey, tawagak man ni Chloe. Miguel! Amira,
Apay nagsangsangit ka. Anya tinapasana? Nagkala pa rin ko. Tiso tayo magbaga kakabutbutan ko. Anya? Lawlawagam ko matiagsaw. Ribuharin ti resulta ti sitis ka ni tatang. Naduktalan da na daraan ti utik na. Rumbang nga maopera iti kabita na panahon. Diyos ko. Basta, talaga anak karo ti panakaitupa ti ulo na. Juan Miguel. Paupira mga ruda na ragos. Paring no makaputom. Di problema. Nagkala kwarta ti kasapulan, Miguel. Mano ti magat ti doktor na. Nasurok ka sa nga gasot na ribo a pisos. Anya? Diyos ko. Nagdakilin agatan. Saan nga ang angaw akwarta rita? Isot pa karikutak. Awan na mo ka pangalan ti kasta kwarta. Ora siya. Awan mo ti kasta akadakil ti kwarta ka. Amira. Kasano nga rutan? May anta ka dilatan na matay ni tatang, Miguel. Amira. Saan ka mandanakan? Adda na panunod ka pamuspusan. Anya dayta. Dumawat ta iti tulong kadagiti na ayat ti panagpuspuso na atat tao. Pigsa ti kararag ni Boyong. Delikado karon ti kasasad ni Matias. Agkidkid daw na pa yun ititulong. Anya nga talo siya ti masidag ni Amira. Ibaga kasyak ti bangtad iti kasapulan nila kay Matias. Iti may sa kondisyon. Ulita, taglangoy tiragsakan ko na. Placido, umay naman. Kasawa ka. Mabirlang, honey, umaya ko. Agawid ka ijabalay. Ingka kitaan ni Chloe. Apaya pagidam kaniyak. Apaya gurigor. Saan? Namdi na sungsungbatan dagiti awag ko kankwana. Amangan numat-maturog pa lang. Kuna naman nga umabro titipuy-puyat na. Hindi bang bantayan na ka? Sabali ti atap ko, Placido. Isong agawid ka, tayong kakitaan. Pato apanggis. Anya nga ti atap mo? Iti sana pa ng sungbat ni Chloe. Iti awag mo. Ang mga nuadadakas na napasama kankwana. Anya? Anya dahi tangi bagbag ka Agripina. Isungarod nga agawid ka, tayong kakitaan. Wan. Bayam ta agawit. Amira. Miguel, anya ti bagam. Addan dagiti nagkari amang iti tulong kinitatang mo. Sino dagiti mo na nangijaya iti tulong? Dagiti agasawa a Hilda ken Rito a milyonaryo. Nag-text da iti cellphone ko. Mangted da kano iti 10,000. Diyos ko, agyaman na, tada natig na iti puso na tumulong kanyak. Ano, sapay ko ma. Taado pa dagiti mayat amang ijaya iti tulong da. Taypay ang agawid ni Placido. Ngam aging gaitan. Di matla umawagan. At damat lang atan ni Chloe, ijabalay. Isun tayo mawawag. Hello, honey. Nasagpatam ka di matlaang ti anak ta, di tabalay? Honey. Apaya di ka agsaho. Kunak, adamat la di ta ti anak ta. Awan. Saan ko alasang petan dito'y balay? Anya, sa dino nga ron tinagtulungan na. Kunati security guard tayo arimwar pa ilay tayo bigat. Ngam tinagas na tinabat na ibaga iti gwardiya no sa dino tinapanan na. Malaman, kan di nasungsungbatan ti awag ko kankwana. Sa pulam ti anak tahani, tama nga no adandakas na pagtang na. Hindi ka unay agdandanag. Nervyusa ka na unay ako nak. Madanag anak, tay-tay nga awawagak, namdinak met sungsungbatan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, isu nga
Ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Sige kakadwa, uminom ka nagpulutan tayo lang. Rambakan tayo tibaligi manan a misyon tayo. Pagbibingayan tayong tinasamsam tayo, kini Don Julio, boyong. Anak ti karasan, di kay unay agganat amang bingay-bingay. Intun awan tinabartek kada tayo. Isunto ti pagnagbibingay tayo. Umawawag ni Mayor. Anya nga tatibagana. Hello, Mayor. Anya ita, dararamidin niyo kadagiti kakadwam di tahay daot buyong. Madama ti panagrambak mi, Mayor. Adon ti tinumba mi around post kan 4 kantos. Pato apangkis. Agproblema agli ti balay. Nga madda kay madgaya man nga gragragsak nila. Umay kapay lang dito balay. Tanda na patag ni bagak, buyong. Di la mabalin nga inton bigat latan ti panag-report ko, Mayor. Tondo! Kasapulang ka una yan. Iso nga umay ka, ura mismo. Sige, Mayor. Adda ka di bagang? Pakibantay man pa lang ni tatang, tanda pa panak. Ha? Sa dino? Kan mabayag ka di? Saan? Inaklang alaan ti edad at tulong ti negosyante akalukaran tayo. Sino ang negosyante ti mayat at tumulong kinitatang mo? Da Sir Norbert kan Madam Lita. Mangtid damat iti 15,000 na nayon ti pagpaopera ni tatang. Nagsayatan mo kasta. Mayat at talaga ti panagpanawagan ta. At dadan lagi ti mayat at tumulong. Wen, kat agyaman nakta na panunot mo na di awaga sa panagpatulong. Aduk may ti kurang. Ala, baring no adda pa'y dagiti na ayat at tumulong. Kat makumplitong tumatlangan, tigatad akasapulan ni tatang mo apag paopera. Itay pa'y labigat. Nagpakada-kada kayo nagawid ni senyorita dito'y balayo, Mayor. Di yung mat nasangpatan. Wan, katidakas na. Di nasungsong batan dagiti awag mi. Iso matandanagan una yan ni Agripina. Sa dino nga tinapanan na, Mayor. Apaya di nasungsungbatan dagiti awag yaw. Daka mo. Iso ngay nawagan kay tay tagproblimak launay. Awan ka di tikas la atapin nyo napanan ni senyorita, Mayor. Adla, iso ti kayat ko apapananda. Sa dino, Mayor. Taitamot laang kat pagsaganak dagiti kakadwa tayo. Taumay damot kumuyog kadata. Iti bantay anang itugo takidikin ni senyorita apagsursurwan na pumaltog. Idya iti atapag kita ngayon na. No kasta kat awagak nga rudan dagiti kakadwa tayo. Tain tayo birukan ni senyorita. Nangag ko ti panawagan da Miguel kan Amira iti radyo. Dumaudawat da iti tulong kadag iti taktao. Kapoy iti kadakkel ti kantidat masapul da pang paopera iti amana. Uray addak pay laeng dito'y ospital nagpapaagas. Awagak ni Amira. Takayat kumat ti mangted iti tulong. Awan lat dati sumong bat iti panagpukaw ko buyong ko. Amang ano saan adito iti imayan ni senyorita? Pato abanggis. Sa dino nga rodan, kinapnapanan na no awan dito'y bantay. Awan ka din ti mapanunot yung posible apapanan na, Mayor? Awan nga rod. Ala, padasin tayo ti agwanawan iti waig. Iti awawagan da iti ayos songgo. Anya? Ta posible ka di anak kadanon ijay, Mayor? Anya tamo tayo. Abang ano na pa nagdikos kit di ijay. Sige, mapantay nga rodan, Mayor. Kakadwa! Mapantayon! Hello, Doña Agripina. Kumusta kayon? Apa niya nawagan, Dak? Panangasi ti Apo. Nasayat matlaan ti kasasad ko, Amira. Imawagak. Nangag ko ti panawagam iti radyo. Ha? Ay, wan senyora. Awan nga minan ti amok, apagdawatan iti tulong. Iso nagpa-public service ako ni ti radyo. Uray no adda akpay lang dito ospital. Kaya't kumat ti tumulong iti pagpariko ta, Amira. Iso nga umay kanto dito'y ayan ko tamang tedakmat. Anya?
Ay, oray sa anan, Doña Agripina. Agyaman naklangan iti panangidyayaw iti tulong yo. Di kang babain, Amira. Makatulong akmat iti parikot mo. Sige, senyora. Ada pa yamin papanag. Bye. Pasensya lang ni Doña Agripina. Diyak mapanalaan ti ibagpagana at tulong. Awan matlata ni senyorita ditoy, Mayor. Nabalal na nga tan. Awagan niyo manan, Mayor. Baring na sumungbatin. Anya ko ba tinamnama masignal dito'y bantay? Nalubat sa payan, ti cellphone ko. Anya? Ay, kasano nga rod itan, Mayor? Anya ti sumaro na aplano yo. Ituloy tayo ti agsawar. Ket no saan tayo ladta mabirukan. Bumaba tayon. Agpatulo nga kadag iti pulis. Apay nga taan nagkadkad ni Amira iti iding tsaya katulong kan kwa na. Kaslamat gumurguran. Idito talaga saysaya at akmat kan kwa na. Aglalo idi katulong ni Pailaan. Ti cellphone ko. Agriring. Barang no ti anak ko da ito yan. Ba't kayang asawag? Hello, Placido. Anyan ti damag? Saan may payan na birukan ni Chloe? Anya, Diyos ko, sa dino nga rudan tinapnapanan na. Agsip ngatan. Itay pa'y labigat ang nagpakada nga agawin, manipod dito'y ospital. Inawagak pa yan dagiti kagayam na posible yan na panan na. Ngam ko na damata sa nanap-napan niya iti anak ta. Diyos ko, ang mga nupimod no ti atap ko, nga dandakas at napagdang nahani. Sabay lang kumatawan. Hindi ka unay agdandanag. Uray ka din nagpagpatulungan kadag iti pulis. Wan nga rod, honey. Nakakaasit ka sa saan ni Tata Manchas. Taging ganay ta. Awan pa'y puot na. Imbag kanyak. Tagarumyadla ang tinaganap ko iti panangkadisgrasya ni. Diyos ko. Tulungan niyo ko man ni Tata Manchas. Diyos ko. Sapay lang kumata makapuutan. Tata Manchas. Miguel! Di mo't sumungbat. Nanang, kunayo amid yung mariti bagbagi yun. Ngamapay ngayon may kayong matiti ospital. Kaputa, kaya't kumatama kita ti sasaadin yung kinimatsyas baro. Iso nga imayak. Kunakmat ka na kayo agas-gas kan garumyadla ang tinaganap ko. Nila ang tatamatyas ti grabe. Dahil tao, agar-arangan. Saan mo ta nagmulagat? Diyos ko, nakapimpiman kilangana. Matay samot baraw. Saan nyo ko mga ibagbagat ti kastananan? Agkararag tayo kitdi. Tabarang na makalasap na tlaan. Ni mat doon ni Agripina dahil yung mawawag nanang. Anya nga tatibaga na. Dahil taman pa nga inawagan nak. Hello, doon ni Agripina? Miguel, imawag ang tadamad-damagan kan ka. Parang nusay ka, ti makasumbat iti pan nakaburburtsak. Anya tidamagan nyo, doon ni Agripina? Anda ka digura, kada kami ti kaayat-ayat mo. Ay, awan senyora. Ken apay anadamag yu kanyak ti kasta? Kaputay nawaga kita ni Amira. Nangag ko ti panawagan na iti radyo at umawdawat iti tulong ka na iti tagtao iti pan nakaopera ti amana. Iso nga impagag at tumulong at. Yung pinagkadkadan nakmat. Anya? Apay apagkadkadan na titulong nyo, doon ni Agripina. Idinto tagkasapulan da unay ititulong ken panarabay dagiti tattao. Day tangarong tinagkalapurpur tsa kanya. Iso ang nadamag ko no, ang dagura kanyak ti kayan ayat mo. Awan senyora. Nuada, mabalin anay bagana nga ta kumamat kanyak. Apay nga rod, at hinak kayat natulugak iti pagproblemaan na. Mabayin lang kada kayo, senyora. Gapo iti panagikat na akas katulong yun. Kasaritan to ni Amira. Awan rumba nga pagpainan na. Kat umayon to alaan ti iti jaya katulong. Uwan, senyora. Kumusta ti panangbantay mo kanitatang? Kabayatan ti kaawan ko ditoy. Nagarangan ni tay. Kat kunak no,
Makapuotan. Ngam saan mat gayam? Diyos ko. Sapay na ko, ma. Namangi pa si mudaag day diya sa may sayaat hindi kasasaad na. Sapay la ko ma. Awon gayam. Imawag ito ni Dunya Agripina. Ijay gayam third floor a private room ti ayan na. Uwan, inawagan nakman. Ijay ti ayan na. Di na ko idi nurse. Apay nga mawag. Anya timbaga na. Sinaludsun na. Nadaguram kadakwada. Ha? Taapay ka no pagkadkadam ti ididjaya na atulong. Idin to tagkasapulan ka unay. Miguel? Oh, apay ang napasimnay ka. Wenno pudno ka di ti atap na. Nga daguram iti pamilyada, Amira. Ha? Oh, apay di ka agsaw. Sungbatam ko mati sa ludsod ko. Adda ka di guram kada mayor. Awan, Miguel. No awan, saan arumbeng apagkadkadam ti itid na atulong? Mapantanto iti ayan na. Talaan ta ti ididjaya na atulong. Mabainak. Saan ko nga laan titulong da? Anya? Amira, anya ko matikabayin mo? Kasapulan niyo titulong. Kat di mo ko mapaayon ti maididjaya ka na kayo. Laglagi pa. Adupay ti kurang iti pagpaopera ni tatang mo. Uray, pay. Basta diyak kayat nga laan titulong nga gapo iti pamilya da mayor. Amira, ibagaman no anya ti rason. Tapno saan ka apilitan ang mangawat iti tulong da? Imbagag matan, Miguel. Mabainak kadakwada. Saan ka kadi makauawat iti sao? Nalagaan na rason ang mabayin kalaan, Amira. Ngam nakastaman nga agpaiso. Bayan, syaklatan ti mapan mangala iti ididjaya at tulong ni Dunya Agripina. Saan? Di ka mapan. Oh, Lumapan ka. Kagura ka. oh, anya? Naireport ko kadagiti polis. Ang mapugpukaw ti anak ko, Boyong. Anya nga na talaga tinapasamak kini senyorita, Mayor? Diya ka mo. Kinabudnon na matandan na kanak matan. Iso nga ituloy yun at na kadagiti kakadwam ti mang birok kenkwana. Wen, Mayor. Sa dino nga rodan ti pagbiro kami kinkwana? No kasapula na sawarin niyo tintiro nga ili. Aramid niyo. Wen, Mayor. Saan kami sa Marden? Aging gaadimi mabirukan ni senyorita. Miguel, rabiin ngam at kakapailaan dito'y balkaw. Sa anak pa makaturog, nanang. Gapo ka de kini Matias. Gapo kini Amira, nanang. Maburbur siya anak kinkwana. No apay adi na kayat nga alaan ti ididjaya at tulong kadakwada ni Dunya Agripina. Taapay ka no. Anya ti rason na adi na kayat nga awaatan ti tulong da mayor. Gapo tamabahin ka no, nanang. Ngam, kasla sa anak amamati nga isulaang ti rason. Adi na pangawatan iti tulong da mayon. Sinaludson mo kumaa. No adda pa'y naununag ang makagapaw. Di na magkumat. Ngam impeteng nalata. Amabain ka no kada mayor, nanang. Nasido, rabiin. Kamsaan yung lata na birokan ti anak ta? Kaslawanan na mo kapang birukan kenkwana, Agripina. Nasursur mi aminan kada buyong nagiti lugar. Apagpalpal na ilangan ti anak ta. Apay ngagsangit ka. Kaputamang ano pinataytan ni Chloe, honey. Tuwa pang kis. Saan man natila daalab-labid ang Agripina. Uray lasumgara kitimbagam. Di ka matanakan. Uray kat na-report kon kadagiti pulis ti panagpukaw na. Uray na i-report mon kadagiti pulis kat madanagan aklata. Anak ta ti mapugpukaw Placido. Iso adi kay kumasumardang amang birok kankwana. Wan. Sana na masapol ng ibagam kanyak reda. Pabirok ko kadagiti tao. Bareng masarakan dan sakbaya dumtang di barbangon. Makariing sa ni Tatang. Tatang. Anya tinasakit. Tatang. Diyos ko, agbalbaligaw ka matanda ka
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Miguel, apay arumwar ka. Idin to takalta ang tirabe eh. Kunak no di kay makapuot nanang iti panangilukat ko iti ridaw. Papanam aya nga men, rabrabe eh. Mapanak di ospital nanang. Imawag ni Amira. Kat ko na, anagrigat ka no itay ni tatang na. Anya? Ay, Diyos ko. Dahil dyan nga tanti resulta ti panakaitan ti panaka-opera ti ulo na. Siguro nanang. Kat kastao na itinervyos itay ni Amira. Iso nga inak matlaan kad ka doon amang bantay kinitatang na. Uwan ang taang tirabe eh. Di ka kadi mabutan nga agdalyasad itinasip nga tadala. Anya ko magkabutin ko nanang. Kan adamot silaw ti tricycle ko. Ngala, agan anak ka nga barog. Kan alaam di ulis kan pungan mo, ta ituloy mo to ti maturog ija ospital. Apay anak ariwawa kay wasimbang boyong. Kaputa kinalam rin may isa kadwami, Mayor. Isuakan kansyawan na. Sino? Ipatsing mayong. Salbag! Sana napati kanya, Greta. Ano ni mayong? Kumusta nga ro, di pa nagbiro kayo, boyong? Awan, Mayor. Di milata natuntunan ti ayan ni Senyorita Chloe. Salbaga. Agpaisungatan at danda ka sa napagtangi di anak ko. Saan ka di pa ngayon mawag ka na kayo dagiti pulis, Mayor? Inawagan na kitain ni Hebe. Kat kunana nga uray dagiti tao na. Sanda pa yan natuntunan ti ayan ti anak ko. Awan ka din ti iwayat dang na investigasyon, Mayor? Ada, sapay lakuma. Tamamuan tayo ito, nuan niya ti motibo, iti panagpukaw ti anak ko. Amira, anya timbaga ti doktor no? Taapay pinayaban na kaitay. Miguel, Oh, apay ngagsangit ka mata. Imbagada ka di asandan amagasan ni tatang mo? no, saan ka na pala maopera ti ulo ni tatang iti unang ti 24 nga oras? Mabali na matayan. Oh, anya? Ibagang ta operandan. Kasano nga ibagak? Katawan matumda sa kwarta pagpa-opera. Sikat ti ayan nan. Numatay ni tatang mo, Amira. Apil kasta ti saom, Miguel. Gapot at damat mayat at tumulong. Ngam di mo matkayat nga awatan ti tulong da. Di ka di jaya ni Doña Agripina ti ibagbagam. Wen, Amira. Takuna na nga isun ti mangpunno iti kurang ti kwarta nga dakin ka. Ngam di mo matkayat. Miguel. Oh, apay ngagsangit ka matan. Amira, biyag ni tatang mo tinakataya. Magmag na ti oras. Iso apanunutan kumaan na saya at ti maididyayakin ka at tulong. Honey, rumara ko dito ospital. Mabaybayag ti panagimbag ko no dito yaklatan. Sige. Bayam da ka sarita ki doktor mo. Rumwarkan, no iso ti kayat mo. Makarwarak lang dito ospital. Siya kung timang birok iti anak ta. Anya? Sana na masapol ang makipagbirok ka pa, Agripina. Tas ibubukala pwede sa ti kapulisan tili tayo. Isuda ti mang sapsapol iti anak ta. Well, di na pa'y mat nasapulan ti ayan ti anak. Agtutor ka! Mabirukan dan tulata. Ken saan lang nga dagiti pulis di mang berbiro ken Juana no di kadagraman da buyong. Tidakas, numayisan ton analamis abang kain ton makita na. Pato ka pangkis! San man at nilalablabi dun? Ha? Urayak lang si Duker itimbagam. Uri ka, dawag ko. Hello. Ada kayong matgayam, Hebe. Kumusta ang investigasyon iti panagpukaw ti anak ko? Anya ti madamag? Sipo di tayo simingpot ka. Mas na nakaungunag lata ti pamapanunutan. Apay ayabarok. Mariribo ka na, nanang. Tako na ti doktor. Ano saan pa ilaan ang maopera ni Tata Matiyas itilas unti 24 nga oras. Nalabit asana na makalasat. Anya, apay,
Ado ka di pa iti kurang jay kwarta tapno maopera ni abalayan. Ado pa'y nanang. Ngayon ko mga problema ti kwarta. No kayat ni Amirang awatin ti ididyayan ni Doña Agripina at tulong na. Taapay ngamin, amabain amangawat ako nana. Idin to tabiyag ti ama na tinakataya. Kan magmag na ti oras nanan. Katunggal pitik dagi ti darikmat. Biyag ni Tata Matsyas ti nakapusta. Agsubli ka iti ospital. Takasaritam manen ni Amira. Ibagam nga ilaban na pailaan ti bain na. Kat awatin ng titulong ni Doña Agripina. Ada umawawag. Asino tayo mawawag baraw? Ni Amira nanang. Anya nga ti bagana. Apay ngay mawag. Hello? Amira? Miguel! Umay ka kumati sa ospital, darasan! Apay? Anya ti bagam? Dito ito na mamuhan! Saan kang nagtagtag? Umay ka, Miguel! Wan Amira. Umayakon. Ato pang kesa! Ayun! Apay nga yung barsak yung tigam yung baso. Nabungan! Uray mabunga mi na baso! Aray ho! Apay pinarusukan dakmutan mayor. Saan mo't adakas tayong baka? Dakas! Ti panagdengag ko. Tagumay gayab-gab ti pungtot ko buyong. Kahit mo ka di tatanugang kapal! Ay, saanan mayor? Si Edita kayo! Naguri ka! Di naktalikudan loko. Kasarsarita ka pa'y lang, ngam talikudan na kon? Gaputa diyak kaya ito na maparusukan mayor. Basol mo tayo masidag ka. Makitam lang arodan ngagpungpung tutak. Anya nga minti ka pong tutyo mayor. Ti resulta ti investigasyon dagi di pulis. May babane ti panagpukaw ti anak ko. Anya ka di tinaduktalan da mayor. Rumrumwar, anak kidnap ni Chloe. Anya? Kat asino kumati ng kidnap kini senyorita mayor. Dahita ti jak masungbatan loko. Ngem sikon, iti investigasyon dagi ti pulis. Dua kanu alalaki ang nakakalugong pare ti taltalon dagiti ng kidnap kini senyoritam. Anya? Asino nga tadagi alalaki mayor? Awan ka di ti asapo nyo? Sikon ka dagiti pulis. Ang nakakalugong pare ti taltalon dagiti kidnapper. Dagos nga da si miplot iti panunot ko. Asino dagiti asapo nyo mayor? Saan nga da katalunak dagiti dua alalaki anang kidnap ken kuana? Ada ako na Amira. Anya ka diti bagam? Tayo napuranak nga umay diti ospital. Kung namamagmag na ti oras, Miguel. Katunggal ka nitong aglabas. Piyag ti amak ti nakataya. Isa kong pata ko ni Tita Dam. Anya ti kahit mga asawan? Awate kong ti idijaya ni Doña Agripina at tulong. Tapno maoperan ni tatang ko. Nasaya at deta pangadeng mo. Amira, saan ka nga rudang nagtaktak? Mapankan iti third floor nga ayan ni Doña Agripina. Diyak kaya ta siyak timapan. Diyak kaya ta siyak lang. Iso nga inhayaman ka. Kadwa ka, sumangokin ni Doña Agripina. Kaya't ko adwa ta mangawat iti idijaya na tulong. No kasta, saan ta nga rudang nagtaktak? Mapantan. Mapantan iti ayan ni Doña Agripina. Juan Miguel. Diyos ko. Sabay ko matasaan nga madanan ti karasaan na mayor iti ayan ni Doña Agripina. Saan kayo kadipay nga agsubli di hospital mayor? Saan ba'y? Ato pa iti kayat ko pagsaritaan tabuyong. Pinasikasog matanda iti papilis ni senyoram. Di pa nakadischarge na yung hospital. Di isa kayo tulamapan no awagan na kayo manan amang niawid kini senyora mayor. Natural! Dumngag ka na imbag kadagiti baga. Ay sunto daramidin nyo kadagiti kakaduam. Sige mayor, anya nga dito ibagayo. Kun ipaaramid yo kada kami. Kayat ko ngagbalin kayo ita akas lamarabuti. Analaing ngagsim. Ha? Asino ti si Iman mi mayor? Dagiti atapag. Anang kidnap kini Chloe. Si Iman nyo dagiti amin agaraw ni Miguel. Kadno at nakarkar na digtignay na. Ibagayo at dagos ka niya. Saan nga tama yung mayat no kidnapin mi ni Miguel? Kat piliton tayo pagpudnon mayor. Tondo! No kasta di aramidin tayo.
Di ba kat agbalinak to na dakas iti matang ni Miguel? Idi pa'y katdakas kayo iti matang da, Mayor. Maditi singasing mo, Boyong. Di mo ka di mapanunot, ngan adda may sagmakyanak ko. No bilang dapat no ti atap ko, da Miguel tinang kidnap kini Chloe makamuditan. Saan kumat kidi ngay pilit, Mayor? No diyo kayat tisingasing ko kada kayo. Natural! No anya ti panggading ko, isot matungpal. Anya ti kayat asawan da ito'y apa nagkuyog yung ngay may dito'y ayan ko. Amira, Miguel. May kami, madam. Ta nakapanunot langan ni Amira ang mangawat iti ididjaya yu atulong kadakwada. Anya? Agin-agin kan tumat ngamin, Amira. Bihag ti ama ang tinakataya. Kat no kasapulan nga ibabam ti pride mo, tapno masalbar lang ti biyag ti amam. Aramidam. Juan, senyora. Iso ngay may kami. Natilangan kwartayo ti pangnamnamaak, iti panakalasat ni tatang. Manong arod ti kuram ti kwartam apang pauperam ka ni tatang mo? Nagdakkel. 80,000, senyora. Senyora, uray dua kam to na mangininot amang bayad. No imbagak atulong ko tited ko, Miguel. Saan ko apabayadan? Ha? Iso adi yun pampanunutan abayadan. Oh, Pagyaman kami unay, senyora. Mabitla nga. Ala ti cheque iti bangko. Taing kay tulatan ni pasukat iti bangko. Juan, senyora. Agyaman ak unay, ititulong edad yung kadakal. Agulimak kayo. Gulimak. Tada na patag ngay bagak kada kayo. Adamanan kaya't ngay paaramid kada tayo ni Mayor. Katrumbang nga agtungpal tayo. Anya na ita, Boyong? Kaya't nasiman tayo ti amin agaraw ni Miguel. Anya? Apay, Boyong? Gabutatapon na, ani Miguel ti may sa kadagiti lalaki anang kidnap kini Senyorita Chloe. Anya? Apay nga iso tito doon na? Gaputa iso ti may sa kadagiti kontrabida iti biyag ni Mayor. Ay, agyaman ak. Makaawid ak matlaangan iti balayhani. Well, ngam tanda nam dagiti bilin ti doktor. Di mo liblibatan dagtungari ti agas mo. Ken, saan mo pa ilang mabalintag bagkat itinadagsan? Wan, amok. Saan ang anas ka nga ipalagip mo pa'y dagitahani? Tikit di panakabirok tayo ti anak tati asikaswinta. Araramid namin dagiti pulis ti kabalanda. Tapno mabirukan tayon ti anak na. Ibagak to ka ni Boyong. Tada kamin tumat ti mapanagbirok. Saan? Sa namasapol nagbandog ka pa ildaang. Tadun ti mangsapsapol kang kuwana. Urayang latang no anya ti resulta ti panagbirog na. Anak tati mapukpuka. Uray pay! Sana mabalin nga agtal na ti panunot ko. Aging gaadi tay mabirukan. Apay nga itakalangan si Mang Bat Miguel. ado dagiti inasikaso mi kini Amira nanan. Maoperahan matlangan ni Tata Matias. Anya? Ay, no kasta. At damat langin kumpleto a kwarta amusbusen da barok. Unanan, iso tinangayaban kanya kita ni Amira di ospital. Nangalaan niyo, tinayon na. Napilitan matlang ni Amira, anangawat ititulong ni Doña Agripina. Anya? Ay, nagsaya atin na nakapanunot matlaang ni Amira. Unanan, napatpatag pa lakin ko na tibiyag ti amana, ngam ti pride na. Ngala, sa paila ko mga ron. Tabaligi ti pan nakaopera ni Abalayan Matias. Agkararag tayo nanang, tasapay la ko ma, tasaan abaybay anti Diyos ni Tata Matias. Nang ronakat, dandanin ti aldaw akasarmi kini Amira. Agripina! Umay ka man, darasam! Oh, ayat damagan. Apay, anak kurangan manan ti checkbooklet mo. Anya tin checkem, eden to asyak mo tinagbayad iti bill mo iya ospital. Ay, kahani. Ibagak nga taan ang tadag ititulong. Apay, at di ka makasaw. Sungbatam ti saludsod ko. Amo mat ni stricto nunay tati pagsasaritaan. Anya tin checkem? Nang tadag ititulong kada Amira. Isuti in chekek.
Niya, si katinangdad, sa di mo imbagbaga kanya. No sana ka nagdabag ang mga ano'y limod mo ba yan? Ibagak kumamat laang kan kahani. Nauna anak laang. Mano tintad mo at tulong. 80,000 pisos laang, hani. Patwa pangkis, laeng ko namin tinay tagatan kat nagdakal. Wan, agpaiso adakkel. Ngam, adon to ti sukat na, hani. Sino ti mang sukat? Wano impautang mo kat porsintuan da? Basta? Saan ko nga impautang? Kan lalo nga 1% na. Papay nga rod, nga imbagam nga adon to ti sukat na. Sino ti mang sukat itintad mo kada Amira? Ni Apo Diyos. Isunto ti mang sukat, hani. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mayroon buat ko nagitarwatik ang mapanagbantay di ospital. Naskanakan kaduag na Amira iti panangbantay na iti amana. Miguel, nagluto at ti ibalon mo kini Amira. Ato yo. Inayon mo nga ikarga iti bag mo. Agyaman ak nanang. Ngam, anya ka di tilinuto yun. Prito nga ikaan kan adobo a karne. Agyaman ak nanang. Sigurado amaragsakan lakit din ni Amira. Placido, apay may kulkulang ka. Ayat pang panunutam. Ibagak nga ti resulta ti investigasyon na gani polis. Uy, honey, anyat mapaspasamak kan ka. Apay na nakamulanglang kamatlatan. Kwa. Gabutadan na duktalan na gani polis. May baban iti panagpukaw ti anak ta. Anyat ti resulta ti investigasyon da, honey. Rom-romwara nakidnap ka no ti anak ta. Anya, dagiti ka di man ng tulisan ti akin aramid. Riya ka mo. Ngem ko na ni Hebe. Dua lalaki ang nakapayab-biyab dagiti ng kidnap iti anak ta. Anya nga tatirantada iti anak ta, honey. Diyak masungbatan da ita. No kwarta kumati masapol da. Adda kuman awag dagiti kidnapper. Sino nga tangarod dagiti kung kuna dagiti pulis alalaki anang kidnap iti anak ta? Anya tirantada. Adda tapak karason. No apay ngay naramid dati kastoy. Sino dagiti atapam, honey? Ibagam kanyak, taitamat lang. Siya kung timapan mang palutpot kadakwada. Saan? Di maramidan ti kastano ibagak dagiti atapak. Tadadalaan nga may sagmak ti anak ta. Pues, ibagam nga rod no asino dagiti atapam at tao. Nagdibaribar di pa nagpampanunot na akatalunan tayo. Ni Miguel di may isang atapak. Anya, maramid na nga tatikas jay, honey. Di dalangan nagbutang amang kidnap iti anak ta. Anya ti motibo datap no kidnapan da ni Chloe. Kagurgura da tayo da Miguel. Gapoy ti lablaban da. Ket mabalin aday jay tinangiduron kadakwada. Tapno kidnapan da ti anak ta. Kasladyak pa dyan ang maramid da Miguel a kidnapan ti anak ta, honey. Awanan mapanunot ko sa bali ang makaramid. Nusan laeng ngay suda, Agripina. Tangatan ni abalayan. Nalpas nga tan ti operasyon na. Adat ulang ti aso mi. Kitaot man iti tawa. Ang mga makagat ni bantay. Tataulan na. Ay, sus Mario. Lalaking armado dagiti agsirip-sirip iti kasabaan iti likod ti balay. Tilikop ko ti tawa. Ay, Diyos ko, tulungan da ko ma. Umay nagsamot patayin ng dagyang armado a lalaki. Ay na, numuna tawan ni Miguel. Diyos ko. Tarabahayan niyo kumani tatamatyas. Arupay dagiti arapaap na para iti pagsayaatan mi amin aman nalon.
Kat di ko mabaybayan ti pa nakaopirana, Diyos ko. Ni Amira. Miguel. Naopera ni tatang. Impandan iti recovery room. Diyos ko, agyaman kami. Itultuloy ko maasalwadan ni Tata Matias. Umay ka. Mapanta di chapel. Agdanggay tang agkararat para iti pan nakalasak ni tatang. Wan Amira. Sige, mapantang arudan. Hello, Boyong. Anya ti madamag. Awan ni Miguel dito'y balay na, Mayor. Ilang nanang na deta. Nuawang pumanaw kayo nga rodan. Mapan kayo jay hideout tayo. Ijay ton, di pagsasaritaan tayo. Wan, Mayor. Sige nga rodan, bye. Bye. Ani, asito dyan kinasaritam. Nagiti ka di kidnapper. Saan? Nudigad jay executive secretary. Sulatan ti bagak. Anya timbaga na. Ada ka no, ni munisipyo dagiti ka meeting kong investor. Anya, mapantagarudan, hani. Ang mga nusanda kaya timabayag na aguruuray. Diyos ko, agyamanak. Nalpasan ti pan nakaopera ni tatang. Itultuloy ko mga tarabayan, Diyos ko. Amira. Amira. Apay, Miguel. Oh my God. Rumartan dito chapel. Darasan. Apay, madamdama, agkarkararag akpay. Ato pati kahit ko akidawan kini hapo, Diyos. Agkararag kan tulatan di tarwar. Oh my God. Darasan. Agori ka, di na kuyo din. O sige, rumortan. Naputo din ti kararag ko. Tajay, rimwaran ti asawak. Nawaya akon amapan iti balay da Miguel. Uray sana kayat akasaritak ti maysa kadagiti atapen na anang kidnap iti anak ni. Indaklat na palutputan. Sana mabalin at idairual ti anak ko. No agpaiso ada Miguel ti akin arabid iti panagpukaw na. Apay nga inapura na karimor iti chapel. Di mo ka dinadlaw? Ada dua alalaki ita iti sikiganda. Mana no? Siyempre, may damat nagkararang. Ada siguro at pasyente da dito ospital. Kat kaya't damat ngay dawatan iti tulong ti apo. Kaya't nga ikararagan mo ti nadaras ang iimbag ti pasyente da. Panagkunag, saan abantay ti pasyente dagiti nakaparintumang ita iti sikiganda, Amira? Anya? Pagkunami ti kasta. Apay, isuda ti sipsiputam iti agkarkararan ta. Sana ko na nagkararag itay. Nadlaw ko, naging paparintumang da iti sikiganda. Daita ka manan. Anyang pagkunaam, naging paparintumang laang nagiti nakita mo lalaki? Gaputan nadlaw ko, ano kitaan data itay? Nangruna kanya, kasla sipsiputan da dagiti garaw ko. Iso adya ko nagkararan. Anya? Di mo ka dinadlaw, dagijay alalaki kat sinursurot data iti chapel, kat itay rimorda matan. Ha? Asino ka takadagi chay? Itala nga makitak ida dito ay ospital. Kat atapag asabali tiranta dagijay alalaki iti kadada dito eh. Itay pa'y nagtuk-tuk-tuk day tanga umay. Mabuti nga ang mga ilukat iti rita. Ang mga nudag iti nakita kitayin nga armado. Apo! Salon, umayak man! Busis man ni Doña Agripina day dyan. Isugayan day tagtuk-tuk-tuk. Ay, mabitlaan, Mayora! Umayakaw! Kung nakitayin no awan ka, itay pa'y agtuk-tuk-tukak. Ay, pasensya kan, Mayora. Talaga, jak ilukat tirida, no di ka kuma nagtimang, mabuti nga kunay. Anya ti kabutang mo, salon. Ay, sige, sumre ka pa, senyora. Dito tayo unagan sa sarita. Agyamanak. Asino ti kabutang mo ako namitay, salon? Dagiti nakita nga armado alalaki, iti kasabaan mi senyora. Agsirip-sirip da itay. Ako mitkita dito'y balay, kaslada sisi imunda. Anya, asino na gijay alalaki ako ng nga armado? Awan ka diti malasin mo kadakwada. Awan, senyora.
Iso ana palalo tibutin ko itay makitak ita. Ay wan gayam. Anya kaditiran tayo ta nakadawas kayo man dito'y balay mayura. Kaya't ko kuma makasarita ti anak mo. Ngam kunamat nga awan. Ada itay ospital mayura. Kakadkaduan na ni Amira amang bantay kini abalayan Matyas. Ngam anya kaditi ibagayaw iti anak ko mayura. Nasaysayat ngay suntumat laang ti pangibagak iti gagharak salud. Pakibagam tulatan ton sumangpat nga imayak. Kat kayat ko makasarita. Agsubli akto salud. Mayat pa lang titurog ni tatang Amira. Well, siguro, epekto day pati agas kan anesthesia. Iso na irot pa lang titurog na. Anagam timbagakan ka ti doktor. Ta pinayaban na kamot itay. Una na, nalasat ka nun ni tatang kapagkal. Iso alagaan mo dun ti parukong ko, gagawin ti day chay. Amira, ni tatang mo. Diyos ko, sabay ko mata makakuotan, kat makasarita pan. Kitaan, imparabaw na ti ima na iti barukong na. Makapuutan ni tatang mo. Huwag nagpweso Inino ka, nagmulakat. Sa dino tayan ka. Nagsaon, Amira. Yaman ako, Diyos ko. Nakakuotan ni tatang. Amira, si kakaliday ka. Ay, wan tatang. Siya, kadwak ni Miguel. Adal tabay yun. Adda kayo dito ospital, tata. Gapo iti pa nakadisgrasya tayo ini. Wan gayam, malagip ko. At nang sagid aba ni Timotero nagluganan tayo siya. Agyaman na. Malagip kita na pasamak, tatang. Napintas pa nag-opera ni tatang Miguel. Wana, Amira. Kat agyaman tayo iti Diyos. Gapo tabaligi iti operasyon. Naopera Wen tatang. Ada ka nung amin nagbalay adara iti ulo yu. Sumagmamanungal daw ti kawan po tiyo, tata. Lukas ta, daldani at natay. Talaga ako na ti doktor apag duha-duhan ti panakalasat yu tatang. So nalaos ti dahanag ni Miguel. Diyos ko, agyaman at tadinak pinaybayan. Wen tatang. Nain pag-unay ti Diyos. Iso ngayon to makaawid tayo. Agpamisa tayo iti balay. Mayor, isumot lang nga di mi nakita ni Miguel iti balay na. Tako na ni Wilson kansito. Nga adda iti ospital. Anya, lukas tawan pa'y nga ron paglawagan ti panagpukaw ti anak ko. Anya ita ti sumaro na aplano yung mayor. Nagpaimprinta kiti ato alantawan na. Itedyo kadag iti tao. Tabareng at damakailasin kenkwana. Kati report na dagos kadag iti pulis. Mayat, mayor. Ken nagpanawagan agtupay ti radyo ken telebisyon. Ibaga kabang tedag iti may 1 milyon para iti asinuman ang makipatuldo iti ayan ti anak ko. Nanang, ada akon. Ken ada na pintas adaman. Aron ba nga maman nyo? Anya day tabaraw. Kanin kumusta na abalayan? Isuti ko na kay padamag ko kada kayo, nanang. Nakapuot matlaangan ni Tata Matyas. Nalasat ng ti critical akasasaan na. Agpaiso? Ay, inukastak. Dining nagmatlaan ti Diyos dagiti araraw tayo kinkuana. Una na. Iso anak karagragsak man ni Amira. Nasayaan no kasta barok. Hiwan gayam. May sabalik ti saritaan ta. Anya na jay? Ay napalalo ti butbutan ko. Iti kaawan mo dito'y balay. Apay nana? Anya tinapasama? Muna kat nagpaul-taul ti aso tayo iti arubayan. Manawa kiti tawa. Kat nakitak dagiti talong armado alalaking ang sirip-sirip di ta kasabaan iti likod ti balay. Anya? Asino dagi jay alalaking armado? Adda ka din alasin nyo kadakwada? Anya nga tatirantada? Diya ka mo na niya ti gaganda. Kan awan tinalasin ko kadakwada barok. Masapol ang may report na ito'y karagiti pulis, nanang. Ang mga no adadakes apanggap kada tayo dagi jay alalaki. Uwan alam, intanto nga ron agpablatar. Anya? Awan pa iti may tudo dagiti pulis. No asino dagiti nang kidnap iti anak tahani.
Oh, inutil da amin. Pato apanggis. Di mo ibagbagati kasta. Tararamidin damot amin nakabalan damang biro kiti anak ta Agripina. Wan, nga sumagmamanon nga altaw ti kawan ni Chloe. Bareng no iti napanunod ko, nadardaras, iti pan nakatuntun sa dinutayan. Anya tinapanunot mo? Mangted tayo ti kung guna iti asino man na makaipatuldo iti ayan na. Manungarod ti ited mo agunggo na iti asino man amakaitudo iti ayan ti anak ta. Mangted tayo ti may 1 milyon na pesos. Tapno dado tag interesado ang makipagbiro. Uwan, honey. Ang kasano amaamuan dagiti tattao nga da ited ta agunggo na iti makabiro iti ayan ni Chloe. Ang panawagan na kiti radyo kan telebisyon. Naktupay, i opisina ni Provincial Commander. Kat kidawag keng kwan ang ipakamuda iti amin nga estasyon di pulisya itintero a probinsya. Sige, maki-appointment kanto nga rudan. Barang nadardaras ti pan nakatuntun ti anak ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Ili na disgrasya kayo kini Miguel. Nakalukat ka diti tawat Ivan. Nakasagid ka na kayo. Nakalukat ti may sa tawa ti lugan na ide. Iso nakitak ng iti armado ang lalaki ang nakalugan. Awan ka diti. Nabigbigyo ka takwada, tatang. Awa, siguro managdaktakas lagi dyan. Tawa ng plaka ti lugan da. Siguro, pudno ti atapyo, tatang. Amuyo ka di? Nga iti dedingal daw apan nakadisgrasya yo kat isumat ti... Diyan niya. Napayasan mo nga ito, Lawi. Oresahan ko nga ibaga, tatang. Ang mga numadismaya kayo manan. Ibagam na niya man ta. Amumay ta sa anak amakain na. Mamok nga dalim-limod mo kanya kanakaw. Ako ang amin, tatang. Iti day di kami ngal daw apan nakadisgrasya yo. Isumot ti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Anya, asinaw lang itinangaraot. Kamusta nga roda na pilantropo, amang tultulong ka na kami. Sigon kini Don Julio, kandagit ti tao na. Tulisan ka no tinang serrat iti balayda. Anya, pagkunanda tulisan. Gaputa sinamsam da ka no amin asanikwa ni Don Julio ito nagtibalay. Kastamot imbaga dagiti napan. Mura yan na kinamalas ni Don Julio. At sa tinungarudan tayan na ita. Kalpasan ti investigasyon dagiti pulis. Nagpakninsan ni Don Julio. Napansa ka no iti Manila. Kasanungarudan ti Karina, tumulong ka na kami. Detan ti santa yung amo, tatang. Siguro, mabutingan nga agawid dito eh. Gapu iti napasama. Ay, agiyaman na. Tanakasangpot tamat laang dito'y balap. Mabayag mat gayang dagpablater. Wananan, tado dagiti damag-damagan da. Kasla di maumaitayan ti investigador ng agdamdamag kanya. Ta ultimo bado kas kadakalugong dagiti nakita kalalaki nga armado kat damagan dapat. Talaga kasta, nanan. Ayun gayang adamalagip ko. Nakipatak matan nga imbagakan ka. Anya rin siya? Imay idinidon niya Agripina dito'y balay. Kaya't nakakano ay makasarita. Isumot ti panangkad kadwam kini Amira di ospital. Anya ka no ti ibaga na? Tinamag ko. Di na imbaga kanya. Nasaysaya at kano, asikangot lang ti pangibaga na. Agsublinto ka na. Kaano, nanang? Dahil dati saan po nga mo. Tadi namat imbaga, no anya nga aldaw kan putsa, isublina dito'y balay. Oray kat, adamot cellphone number na kanyang nanang. Padasag to ang awagan. Barang sumungbat. Nasaysaya at paiban. Tabarang ibaganan to kan katikayat ng aibaga. Adinto man nagtaktakan nga umay dito'y balay. Napahanan ti asawak iti munisipyo.
Mabalin ko mat nga tanti mapan iti balay da, Miguel. Adamat nga ta itami iti balay da. Asing lumat nga taday ito'y naumawawag. Saan ka naka-phone book kanyak? Hello? Hello, Doña Agripina. Ni Miguel na ito eh. Miguel, sigamat gayam. Nasayat man tayo mawag ka. Ada ka din di tabalayo. Wen, senyora, nung imawag ha, tanay istoryan ni Nanang ay may kayo kano iti balay. Wan, tada importante unay pagsaritaan ta. Kan ada kayat ko adamagan kan ka. Anya ka din na jay, senyora. Ladingitag. Ngamjak kayat nga iti cellphone ti pagsaritaan ta. May mayat no personal nga agsarita ta. Iso adi ka pumampanaw di tabalayo. Ta umayak di ta. Kumusta tirik na yon, tatang? Sumaysaya tayo na nakaw. Iso nga agawid ta kuman ni balay. Saan pa'y amabalin? Kunati doktor, dito'y kayo pa'y laang. Nangruna kat sumagmamano pa'y lang aldaw, di pa nakaoperayo. Saan ka di nga in-report ni Miguel kadagiti pulis, tinapasama ka na kamay. In-report na, tatang. Do kami pa'y anapan ng ipagkaamo ka dagiti pulis. Anya nga iti kunada. Agim imbestigar da. Uy, nag-imbestigar da, tatang. Kat kalpasan ti sumagmamanong aldaw. Ada report dagiti pulis. May papan iti napasamag kada kayo. Kan ti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Kat, ada ti resulta at investigasyon da. Naduktalan da at iban anang disgrasya kada kayo kat isumatlaan ka no tilugan dagiti remote iti balay da Don Julio. Aniya. Ang mga nusan nga rod at tulisan nang iti nakadisgrasya kada kamay. Ha? Asino nga ro ti atapon niyo, tatang? Idinto tatulisan mo't ti panangyam mo da iti bagpagida kada Don Julio. Ang mga no nagpamarang dalang at tulisan. Imposible, tatang. Gaputa, nagsamsam da kadagiti napapatag-abanag iti unag ti balay ni Don Julio. Kasta ti arami dagiti tulisan, saan ka di? Adda sa bale nga ay ayam iti panunod ko. Anya? Asino nga ro ti atapon niyo, tatang? Saan nga ta? Nagiti buyot ni Mayor Placido. Nagiti nakadisgrasya ka na kami. Anapan mo out iti balay na Don Julio. Anya? Kasta ti atapyo, tatang? Awan mo tamo tayo private army ni Mayor. Malaksid lang dagiti sumagmamanong a bodyguard na akakadwa ni Buyong. Anya tiyamo tayo. Nada na limod a private army na. Ala, dinasayat. Saan pa aday tati pampanunutin niyo, tatang? Sana mapunos iti atap ka. Nga da pa kinaigan ni Mayor kanang iti rimaot iti balay ni Don Julio. Anya matipagibasaran niyo iti dayta, tatang? Kaputa kagurgura ti Mayor ni Don Julio. Kansan na kayat nga damang tulong ka na kami. Iti ilablaban mi apan nakaagraryo ti dagana. Tatang, narigat na ita nga atapyo taon ebidensya. Iso saan niyo kuman nga ibagbaka iti sa bali? Imbunan lang ni Don Julio ti regit na amang tulong ka na kami. Iti pan nakaagraryo ti dagati Mayor. Banag, apang pungtutan mo't unay idi ti Mayor. Idi namon na dayta. Uray pay, saan lata makaanay dagita, tatang? Tapno atapon niyo ani Mayor ti adda pa kainaigan na iti pan nakaraot ti balay ni Don Julio. Agyaman na, kitawan sardaya pa ng biro kiyo iti anak ko, hepe. Katsabay lang kuma, tayo ti kapitan na panawan, matuntunan yun tumatlangan tayo na. Uwan, Mayor. Sige, agur-uray pa iti bangir ng opisina dagiti mayat ang makisarita kanya. Inak nga rodan, Mayor. Sige. Sapay lang kuma. Matuntunan dan tumot lang. Ti ayam, ti anak ko, ino nang ilimmangandakin kuha na. Sino nga tapos na iting umawag? Hello? Apayat di ka sumungbat. Anya ti bagam? Agsaw ka? Andrea. Pato apanggis. Tanya kumati basol ko kada kayo kada giti kakadwa makunam. Tadya. Apay ngipang tadak? Wah,
Ngidap na di cellphone na. Na sino tayo dyan ngay mawag? Kat makapagsarita ta iti personal, Miguel. Anya ka rin tinapatag apagsaritaan tayo, Mayora. Ti may papan iti panagpukaw ti anak ko. Awan gayam, kunada anak kidnap, ti anak yo. Nadamag ko lang tinapasamak kini senyorita, idi napankam nagpablatter kini nanang iti kwerpo ti pulisya. Ano ti pablatter yo? Tinakita idi ni nanang nga umararubayan alalaki, iti likod ti balay mi, senyora. Anya, nakakita iti armado. Wen, senyora, kaslag palpaliiw da ka no? Masino ti palpaliiwan da? Mabalin asyak nga tatirantada asiman, senyora. Ngam awanak mo ti di. Ta kinagkadwak nga ron ni Amira iti ospital. Ada nga tabasol mo. Iso sip-siputan da ka dagiti armado. Awan mo tiyang mukabasol ko iti pada katao, senyora. Iso aburbur tsa kanyak, no asino dagiti nakita ni nanang ko. Ala, saan ta napagsaritaan day ta? Ta mga numayaw awan ti gagarak. Kas na kunak itayan. Panggap ka ni Chloe ti pagsaritaan ta. Ada ka di, may tulong ko iti panagpukaw ti anak yo, senyora? Ada. Kat saan ako ngagpalpalikaw pa'y? Diritsuin kan, Miguel. Sika ka di ti may saan ang kidnap iti anak ko. Senyora? Apay akas ta ti saludsod yo kanya. At apundak ka di, nga ada pa kay naigak iti panakakidnap ni senyorita Chloe? Sika ti may sa nga atapan ti asawak. Anya? Mayora, awan ti amok iti panagpukaw ti anak yo. Sa anak a kriminal, tapno aramidek wenno ayunak ti panagkidnap. Saan kan nga gindi di ammo wenno agin dadalos? Ibagam kit din no sa dino tinanggilang mga niyo iti anak ko. Uray lumnedak iti ayan ko, senyora. No adda pa kay naigak iti kunkunayo apan nakakidnap ni senyorita Chloe. Apay nga atapan da ka da doon niya Agripina, anak. Gapo ka no iti naibaga iti pulis kini Mayor, nanang. Kat, anya ti resulta ti investigasyon da. Sigun ka no karag iti pulis. Adda ka no nakakita iti nasaw apan nagkidnap, nanang. Kat, sika ti nakita da, kasta ka day barak. Saan mo't kiti akas tatimbaga ti saksi? Ngam kiti, inladawan na akas laman nalon dagiti kidnapper. Gapo ka no, ta nakapayab-yab da, nanang. Ay, hunay. Iti day ta nga imbaga ti nakakita, si kamot tanti ito doon ni Maya. Amoyo mo't ni Mayor, nanang. Nabara ti dara na kanyak. Unang saan anasaya ti panagat-atap da ken kabarok. Delikado ka kadakwada. Aging ga asaan amalawlawagan ti panunot da. Bayan nyo, nanang. Inakto ka sarita ni Mayor. Inka ijay munisipyo. Saan nga ijay ti papanak, nanang? Ijay to balay da. Kadi ka kadi mabutang, idinto ta at-atapan da kalangarudan asi ka ti may saan ang kidnap kini senyorita Chloe. Anya ko mati kabutang ko, nanang. Awan madakas nga aramit ko. Ipakitak asa anak ang mabutang kini Mayor. Nga uray siyak ti at-atapan da anang kidnap iti anak da. Sino nga taday dyan ngay mawag? Nga nangipangpang da kanya. Mayor, nabanog kay sa iti kaado asa nga iliyo di munisipyo. Tanagsangputan niyo ti anak. Medyo, ado dagiti kinamiting ko. Ala, agtugaw ka tadanggayan nak ngominom. Taday bagakin ka. Wan, Mayor. Sige. Naimas tuin ruar ko nga arak. Tagay ka. Wan, Mayor. Amom. Ato sa bali apakariribukak boyong. Malagsi ditikawan pa iti anak ko. Anya, Mayor. Aday mawag kaniya kay opisina. Lalaki kat kunanang adda ka nun aramida ka basol kadakwat ang agkakadwa. Anya? Sino tayo lalaki, Mayor? Saan ko nga mo, tadyak madagita. Kundi nanyam amuti bagbagina. Ken sana pamilyar ti busis na kanya. Ada ka di grupo na pasaktan nyo, Mayor? Awan jabok, nanad iti garaw ko nadda kitirwar. Tadyak kaya tamadadal ti reputasyon ko kas Mayor. Anya nga rin tinakabasulan nyo nga ibagbaga da nga imawag, Mayor?
Dayta tinagkalaborbor niya kanya. Ngam no umawag tumanan. Balot putek, noan niya tinakabasulak kanakwada. Anya ti kinunam, Miguel? Imay ni Doña Agripina di balayo kat imbagadan at atapon na ka ni Mayor? Asika ti may saan ang kidnap ti ni Chloe? Kastangag pa iso. Gamam mo na po Diyos, Amira. Saan apod no day tang atap da? Nupod no man. Akininap da ni Senyorita Chloe. Anyat pagibasaran ni Mayor, asika ti may saan ang kidnap iti anak da. Gapo ka no iti istorya ti nakakita iti krimen. Anya ka no ngamin ti inistoryada. Aglang lang ka no aman nalon dagiti ng kidnap kini Chloe. Kat gapo iti dayta. Atapon naknutan ni Mayor. Nyamot tan. Agmauyong san da di ang demonyo, Mayor? Ah. Tila mapampanunot na. Inak to iti balay da Mayor. Kat kasaritak iti personal. Masapol ang malawalawagan ti amin. Saanan? Amangan no patayan na kapay. Demonyo day chay. Amira, kanayon mo nga ibagati kastaki ni Mayor. Ah? No agsaw ka. Kasladakdakas paingam ni Satanas. Ah? Anya ti makagapo? Amira. Tinasaya at santan ang pagsaritaan day ta, Miguel. Makamukan. No di nakdengkan. Sige, nagpilit ka. Mapan kan. Mapan mo kariri ni Mayor no iso ti kayat mo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tata Matias, kumusta ti Marik na? Sumaysayat mo tinignak maraw. Ni Amira, saan di tayat na? Di mo't agsarsarita kayo itayaya. Napangimatang iti merindaan tayo, tata. Namsugak pa yung may. Masla sa anak ko na yung mabisinan. Kapo iti kaano na asweraw. Mangan kay lata, no adamay dasar, tata. Iti kasta, nadardaras ti anong pasubliyo iti pigsayon. Way, kaya agyaman akmanayin iti panang sarong karmo kanyak di ospital. Ayun kaya, ada na istorya kanyak ni Amira. Anya ka di ta, tata? Naibagana at iban ang nakadalapos hindi kanata. Iso kano ti lugan ay tinapanrima out iti balay ni Don Julio. Kastangad pa iso, tata. Talagang nga awan apulos ti panagamak dagijay atulisan. Tasla sa anak ang mamatay at tulisan ng iti rima out iti balay na Don Julio. Apay adi kay mamati. Idinto ta sinamsam da pay amin agamang ni Don Julio iti uneg ti balay na. Aramid dayta dagiti tulisan, tata. Kagurgura ti mayor ni Don Julio. Nang runakit amuna akayat na tayo at tulungan. May mapanitipan na ka-agraryo ti dagana. Kaya tiyo asawan, tata. Posible abuyot nga rod ni mayor dagiti napanrimaut. Mabalin na kasta. Tapno agbutang ni Don Julio. Kat agpaknay. Tapno di na tayo matulungan. Nagbaligi ni mayor anang butbuteng ken ni Don Julio no pudno man ti atapyo, tata. Tanagpaknin anapan ija Manila. Malagip mo kandipay na di abogado. Amang tulong kumamanan ka na tayo. Wan tata. Ngam pinatay da. Kat aging gaita. Saan na pa'y nga mo no asino tinang patay? Mabalin na kasjay mo tinapasamak ka ni Don Julio no saan ang nagpaknay. Nupudno man dagiti atapyo, tata. Husto ti kanayon nga ibaga ni Amira anapaklan at demonyo ni mayor. Agan-anan tayo kankwana. Tamang ano na tayo mati sublat na pagaramidan iti dakas. Wen tata, ngam inak to ijabalay da. Anya ti mapan mo aramidan ni Jaya. Inaklaw-lawagan tinagan ko. Kini mayor, tata. Tasyak kano ti atapon na amay sa karagiti lalaki anang kidnap kini Chloe. Anya, saan samat ka na nasimbang ti panunot na. No atapon na ka. Namnamaan na nga ta amaramin mo ti kasyay. Iso ama panak to, tata. Baring malawlawagan tinakulaapan apanunot na. Paganad ka ba raw? Naibagam ka na ka ni Amira ti panggap mo. Wen tata.
Di na kaya't apalubusan amapan. Ng mapanaklat na. Taatapik met atao na dagiti nakita ni nanang nga armado alalaki iti kasabaan mi. Sa dino tinagkapwam, apay nga itaka lang aswang patagripina. Kinamiting ko dyan may saka sosyo tayo iti negosyo. Tadarim so aparikot iti production ti department. Kan napanak pa iti balay da... Apay di mo ituloy. Saan kayam arumbang amamuan na napanak iti balay da, Miguel? Agsaw ka, Agripina. Di nakbungkawa na kasta, Urayak lang nakingtot. Namartakan samat ngamin, agat arak ka. Nakay mo maglabasit. Nung nalakang agburag ti darak. Aking balay ti ko naman na panam. Kwa, iti balay da, Miguel, iste salod. Patwa pangkis. Ginak manulawan. Tasanak mo na nabartek. Agina dagiti pagbagam nga aking balay na panam. Asino ti kinasaritam ka nakwana? Anya timbagam. Tsakon mabalin nga, giliman. Ay kalismat na tidilak. Agripina! Urayam ka di pa'y nga umasok ti akong napayag ko iti pungtot, sakpay nga agsao ka. Song batam di sa lusod ko, panggisapato. Kinasaritak ni Miguel. Dinamag ko kankwa na ti anak ta. Anya, talaga di kag pampanunot iti nasayat, Agripina. Tanam na maangat ang aklonan na nga isot ng kidnap iti anak ta. Kaya't kung pina na makita ti anak ta, tadi matlat ta matuntunan dagiti taom, kan dagiti pulis. Napan ka din ni Miguel, Amira. Wan tatang, nakita kita alimugan iti motor na. Saan ka diyan nagpakalaking ka? Saan? Amo na ngamin amasurunak kan kwa na. Kaputa, lapdak amapan iti ayan ni Mayor. Kaya't nalakanaw ti makilinawag iti Mayor. Natangkan ti uro na tatang. Sana dumdumag kanyak. Ay, wan kayam. May sabalik man ti saritaan. Amo yo, kinasarita nak itay ti doktor yo. Kanya nga timbagana. Kunana, mabaling yan ti rumwari ti ospital. Basta saan nyo aliwayan ti agtumar ka dagiti agas, anarisita ka na kayo. Kan, saan kayo kanupay mapan iti kainitan? Nagsaya atit no, palubusan na kung narumwar kita. Ipag namngaroda na iti papilis ka. Agawit tan. Boyong! Boyong! Anya ti bagayo, Mayor. Umasidag ka! Di ka makibinbinog ka kanya. Anya ti bagayo, Mayor. Mano, aginom tayo ka di manan? Anya ti kaya ti apulutan, tayo nagbumatang. Tondo! Sana ka dimas! Tapno arak marin, isang munta. Anya nga rin ti masapol yung Mayor. Isaganam jay lugan, tadda pa pananta. Ita ka din, Mayor. Patwa panggis, tapis ang gala. Saan ka kumanamandaran, no santa paya mapanag tigrekan? Uwan, Mayor. Inak irwaran jilugan, itigaray. Di na kayo. Patwa panggis sa buyong. Tanga na ibagan ti asawa ka ni Miguel. Di ba isang atapan mi anang kidnap kinitloy. Palutputak. Baring no agbutang katibagan na tinangilim mga day di anak ko. Nagdaman na umawag Hello. Si Kamanan. Di nakipangtakas ta. Patwa panggis. Awan nambok. Ada ka ba sulak ka na kayo? Asino dyan imawag, Placido? Papayakas lang makapungpungtod ka. Kwa. Apaya si kamat itamti saan ang makasao? Urayam ka di mat abugkawan ka, kas iti inaramid mo itay kanya, tapno agsao ka? Mayora kiso at di nakbugkawan, tanakababain no adda makangag Agripina. Song batam nga ron tinamdamagag. Lalaki jimbawag, saan ko nga mo? Nga mi pangpangtanak. Tanda ka nung nakabasula ka nakwada, kadagiti kakadwana. Anya, sinvergwensa, lagi pam kuma. Ang mga no adamat napaspasaktam iti napalabas nga al-al daw. Awan malagip ko. Nasaya atak kadagiti tao. Tadyak kaya tamadadal tinapintasan nagan ko, kas Mayor. Apay nga ron nga damang ipangpangtakan ka. Dagulit ka. Dahi tatiyak mo. Iso ang maburbur siya anak launay. Kaya't kumanin tuminom.
Tagyaman na, nakaawid akmat lang, si bibiyang di ti balay amira. Uwan tatang, dakal ti kaasi ti apo kada tayo. Nalasatan yun ni patay. No, agtalin na ti kinasalunat ka o. Matulungan kay to palang agtagibi, kadang itagbalin ko nga anak yung kay Miguel. Ha? Tapaya mo lagatan na. Ikarkarara ko iti Diyos. Makapagkalay sa kayo kan Miguel. Ipaayan na kayo to kumaadagos iti anak. Uwan tatang. Dayta, nakarubuhat ako. Mabalin ko timapan. Apanabaraw, nasaan mat adag iti arwatam ama pantaltalon ti suot mo? Inakidya balay da mayor nanang. Nasken ama kasaritak iti sangon-sanga. No, inkakit di ka kumagpungpung to. Ama nga no, patayon na ka ni Mayor. Di na nga tamot maaramid ti pumatay iti tao nanang. So adi kay kumamadanagan. Kasaritak lang ni mayor. Ada nagsardeng alugan iti arubayan barok. Ada umayasa nga ilita. Ni Mayor Placido. Iso ti dimsag iti nagsardeng alugan nanang. Umay ka, sabatin ka ni Mayor. Mayat ta isun ti imay tapno di kan agtaktak ama pa ni Jay Balayda. Nasaya tunay tada kayong timay mayor. Ranta kumamat ti umay di balayo. Anya, nagsayatan no si kakumati na oray ko iti Ngaman niya ka di ti umay mo kumay baga. Panggap ka di ti panang kidnapyo iti anak ko. Data ti umay ko kumalawlawagan kar kayo iti balayo mayor. Ammo ni Apo Diyos. Ken mabalin ko ngay sapata. Awan ti panakainay ko iti panagpukaw ti anak yo. Saan kan ngagin ko kuna, Miguel? Ibagamkit din no nang ilimangan nyo iti anak ko. Amok akagurguradak. Uray adda sakit tinakemi kada kayo gapo iti aramiden nyo kada kami mayor. Kat saan mi ama aramid akatalunan nyo ti mangkidnap iti anak yo. Natangkan ti olbod mo. Kita man no sa dino ti pagpatinggaan ti kinatangkan mo. Ay, saan? Di mo patulungan iti pagtugdanan ko, Mayor. Ama ka no makalbit mo. Talaga kalbita! Nusan latang agpod no ti anak mo. Ay, pangasin, Mayor. Ibabang kapaltong mo. Nanang, umadayo kayo. Di kayo masadig. Ang mga numay ramraman kayo patayon ni mayor. Rumor kayo pa ilang dito balay. Saan? Uray matayak mata no patayon na ka ni Mayor anak ko. Aminam nga minan na da kayo tinang kidnapit anak ko. Kiti patoldom, iti nang ilimangan nyo kenkwana. Uray patayon dak mayor. Awan ti aminan. Taawan ti panakainaig ko iti panakakidnap ti anak yo. Kasta ka di. Talaga anatangkan ka. Nga masino karon tinang kidnap kenkwana no saan ada kayo akatalunak amang gurgura kanya. Iso ngay pagamblangan sakbay akal bitak tiga tiyo. Tay kunakon mayor. Uray patayon dak. Awan ti aminag kada kayo. Talaga anatangkan ka. Nga masaan ko asayangan ti kinamayor ko. Gapulangkin ka. Agyaman na. Tayo ba mamatlang ti paltog mo, Mayor? Agyaman na. Tasaan mo pinatay ti anak ko. Bagbagam ti anak mo, Salod. Boyong! Mabatan! Mabit lang mayor. Abay, ipudnom ka din ti aramid yo. Da kayo ti rumbeng agpudno mayor. Tua pangkis. Anya kumatipudnokin ka. Miguel, di mo damagan ti kungkulang kini Mayor. Palubusam idan nga agawid. Sana nang. Nasken amalawlawagan mo ti atap ko. Anya ti atap mo? Mayor, atapag ataw yu dagi di nakita ni nanang alalaki iti kasabaan mi ngay may nagsisin. Anya? Isarsarak nakbuyong! Anya? Mayor, ustunan, sardengan da kuman adanog-danugan. Sino dagiti imbaon mo ang nagpaliiw iti balay da, Miguel? Anyatiran tayo, Mayor. Tapay adamdamagan nyo, ti. Naganda. Basta kayat ko amamuan no sino dagiti imbaon mo. Daiban, buiting, kan po yung Mayor. Dagiti salbaga. Mapanta ije head out na kasarita kita. Kasaritam ka nilang ida, Mayor.
Uy, no, ada sa bali agagamyo kadakwada. Saan ka nga agsalod-sod, tonto? Ala, mapantan! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, imo ko maipanubos ang lapsanan na ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mabit na ang umaya kon. Masino ka taday ta? Amira. Oh, Amira, ayat ko. Miguel, apay. Anyat nagtakat mo tayo narakot na kadago sa paman ang nakita nak. Mataya kita yan. Anyat na pasamag. Apay, dagdani na ka pinatay ti mayor nga karasaan. Kung nagtumad kan kaasaan kan ama pa ni Jabalayda, ta demonyo day jay. Saan ka nagtuloy anak pa ni Jabalay na? Isuti may Jabalay. Ano niya? Anyat ginagara na kan ka. Pinalutot na. No siyak ti may sa karagiti ng kidnap kini Chloe. Anyat imbagam. Siyempre, imbagak nga awan ti amok iti panakakidnap ni Chloe. Nung saan anamati, iso pinaturungan na kiti paltok. Ano niya? Amti na sa asong rakapay. Ay. Ano yan? Kung tumad akarasaan day jay mayor. No dila nagiktikis ni nanang, gapoy tinalaw sa buteng na. Ang mga no nakalbit na kumantigatilyo. Makita mo itan? Amom itan ti kinademonyo day jay mayor Miguel. Tamis mo pa yun nga unag ti balayo. Pinaturungan na kay ti paltog. Iso nga'y mayak dito balayo. Tadituyak man pala ang agpalamis. Awan gaya. Ayan ni tatang mo. Ada di talikod ti balay. Inakman danunan. Tagsarsarita kami. Barang no agkalma mutlangan tiriknak. Ibad, buiting. Puyong, umasidag kayo dito eh. Taada, ibaga ni Mayor kada kayo. Darasin nyo! Kaya't kayo apagsalasalain iti sangguan. Di may amuti ang sala mayo. Ngunit, kasano ko maapagsalahan nyo ida Mayor? E dito takwan magtitukar. Aday pang nagkwatokar, Buyong. Napigsa. Sige, lisyan nyo na kitibala no diyo kahit timatay. Hoy, agsubli kayo! Saan pa'y analpas ti tukar? Agsubli kayo! Mayor, kasdala na pututanan nga kigaw. Nakadayunan. Dagiti salbag. Bagbagam to'y da. No aday paramid mo, saysayatin da, ha? Ay, uwan Mayor. Nagbidrak ti Mayor. May pangarap na mabutbuteng na tayo akas ka ni Don Julio, Miguel. Wan tata, kat ituloy tayo lahat nga ilaban ti panakagraryo dagiti daga asok-sokayan tayo. Uy, oreno nagpaknin ni Don Julio. Saan tayo lahat apabut-butang? Urean niya ti mapaspasamak tata. Ilaban tayo, ti karbagan tayo. Akas man nalon. Kat sapay la ko ma. Tawanan ti matay karagiti kakadwa tayo. Pintunan anay ti panagimbag ko. Agmi-meeting tayo. Uwan tata, tayo dinaudi ang nagsarita kami kini Atur ni Macario. Kuna nang agsasarita tayo. Gapo iti panagpaknin ni Don Julio. Asino nga tadya umawawag ka ni Placido ako na amang ipangpangtakan ko na. Mapayag pa'y mo't ti eleksyon. Awan ba't dito idagiti nakalaban na iti kinamayor? Asino nga tadya awanan bain amang butbutan iti asawak? Ano cellphone nga agri-ring iti tukador? Madamat kanyak ti cellphone ko. Gayam cellphone ti asawak. Nabati na. Sumbatak. Kat ibagak anabati ti asawak ti cellphone na dito'y balaya. Hello? Asino ka? Apayakas la kumarkarit ka. Siyak ti asawa ti Mayor. Apay, anya ti masapul mo iti asawak? Anya? Sinvergwensa! Di mo ipangtakas ta ti asawak. Saan amabutang kada kayo? Delikado ti asawak.
Agyaman ak na napasangpet ka matlangan, honey. Madanda na aganak. Wah, apay pagdaragam ko Agripina. Dagiti tawa di tay am mo. Amang ano, ambusan da ka. Anya ti sarsarita. Asino kumati mangambos ka na tayo? Wenno, agtarigagay amang patay ka na tayo. Ti lalaki nga umawawag amang ibang pangtaken ka. Imawag manan. Siyak ti nakasungbat iti awag na. Kaputa na batim ti cellphone mo. Anya manan timbaganakin ka. Matsambaan da kanto kanulat ta. Anya. Saanak amabuteng kadakwada, Agripina. Tadamat pulis kay escort ko. Uray ado ti security mani. No ambusan da kayo, awan kawayo. San man na dagita ti pampanunutem? Awan to ti daka sa mapasama kanya ka Agripina. Iso adi ka madanagan tasan ka paya mabalo. Mapankay ti silenta. Agkulong ka. Kat panunutem analaing no ada napaspasaktam a tao. Awan napaspasaktak. Nasayatak ka dagiti tao. Malaksid lang ka dagiti katalunan tayo along mablaban kanya. Sa anak mo't nga rod amamati adagiti katalunan tayo ti mangipangpangtaken ka Placido. Adda sa bali a grupo. Ha? Diya ka mo. Awan malagip ko, Agripina. Ay, agyaman na. Pasimangpet ka matlaangan barok. Gaputa malaman. Alangan mo ta makipangrabiak kada Amira. Nakababayin mo ta. Siya anak pa'y nagluto, anak. Aging gaita, kasla, agtigtigirgir pa'y laang dagiti laslasag ko tinerbiyaws. Anya? Di yung pa'y naililiwag tinapasama? Kasla makikita pa'y laang timpatrungkan ka ni Mayor Apaltaw. Nana, lipatin yun dajay. Uray ta saan mo't akinalbit ni Mayor, tigatilyon. Si bibiyagak man. Tidakas, no ulitin nan tumanin tinaramid na. Saan nga tamot tin nana? Taimpating ko mat nga awan ti panakainaig ko iti panakakidnap ni Chloe. Awan gayam. May sabalik man ti saritaan tayo. Anya dahi ka, Barok? Saan ka ripay ngay may inyag ni manang kandida dagiti pinadait ni Abado? Nga usarin minto into nagkasar kami, nanang? Awan pa'y mag-anak. Ngam ko na ni Lole nga ipag na. Nalpas ka no amin na dagiti pinadait yaw. Nasayat nga ron no kasta. Income tulatang nga ron alaanan kini Amira. Ang mga no saan ang masangon ni manang kandida nga umay. Nasaysayaat pa'y. No malabaan kan maplantsak sa bay ti kaaldawan ti kasaryaw. Una na. Ay na. Nagistayan kit din na ipuspun ti kasarmi. Gapoy tinapasama ka pa nakadisgrasya mi kinitatamatsyas. Daitat pagyamyamanan tayo kini Apo Diyos, anak. Taawan tinatay kada kayo kini abalayan matya. Salbag, itayo pa'y anakaitaak ngagpampanunod. Nuat dadagiti napasaktak, ngam urayan niya taramidak awan malagip ko. Malaksid lang dagiti katalunak. Ngam imposible nga isuda ti mangipangpangta kanyak. Sino pa'y ngata dagiti manggurgura kanyak. Abay nga, adda malagip ko. Saan nga ta nga aramid ni Amira? Isuda ti mangipangpangta kanyak. Hello, Miguel. Apay nga mawag ka? Nalpas ka nun nagiti pinadait akin ni manang kandida. Iso adagasan ka. Tayo talain. Uray ka, napagtumar ko ni tatang. Sige, dagasan na. Dandanin ti kaaldawan ti kasarta, Amira. Kunak lang no saan na matuloy. Hindi na pagdodoan ti kasasad ni tatang. Nagdoa-doa akmatan. Ayun gayam. Inton maalat agtarustan to ni tayo ni Apo Padi. Apay, ada ka di ibagam kini Apo Padi tayo? Adda, inkarik ide ano makalasat ni tatang ko iti paggat agpamisaak. Dahil takot kas pagyaman mi matan ka ni Apo Diyos iti panangispal na kang tatang. No kasta, ada nga rin sagana. Adan to? Kat sikan to may isang agluto Miguel? Di pa'y makagaraw ni tatang? O sige, umayag to nga rin, Amira. Kan ayabang tumatan ta dudong. Da Wilmer kan Jimmy. Isuda ti kadong magluto. Mabalin?
Abay, ado ay ti sagana yung tauray kami laupat nga may agluto? Parte niyan to nga minji kalding mi. Kan, ada pa'y pato kan pabo. Kan, ada pa'y gayam in order ko apaltat kan dalaga maitunon to. Ay na, nagadugayam ti sagana yun. Wen tama nga na adon to ti umay makimisa. Kababain kami nagkurang. Wanya, umay ka nga rodan, ha? Bye! Mayor, ano ti pampanunuto nyo? Pa yan nakadayo ti turong dagiti matayo. At danata pag nga kinaramid, itipan na kay pangtakbo yung. Anya, no kasta, mayat matlang ti imbaga itay ni senyora. Apa nagpupukyo iti silidyo, Mayor. Tada panunot yon, no asino dagiti. Napaspasaktan nyo. Wan, ngam sana mabaling ngay bagakeng kwanan wa sino ti atapa. Mabalin nyo ka di nga ibaga kanyak, Mayor. Amamok ka di ti atapon nyo, nga akin aramid ti pan nakaipang tayo. Wan, amamom launay, buyong. Sino, Mayor? Ni Amira. Anya? Apay nga iso ti atapon nyo, Mayor. Dinto talalaki ti umawawag ka na kayo. Anya mo tayo no nanang dan iti hard killer. Kat iso dagiti umawawag ka niya. Delikado kayo no kasta, Mayor. Mapantan to iti balay da Amira kat kasarita kiti nalapat. Anya? Mayor, saan mabalin? Tanakabantay latta ita ti amana. Tadipay mo't nakapanigital talon. Huwag gaya man niya. Pues, awagak tulatan iti cellphone na. Di mo't nagsukatan ay ti SIM card, Mayor. Huwag gaya man niya. Ngam sana problema da ita bukayong nadaras lang nga maalag ti number na. Kasano, Mayor? Damagig to kini Agripina. Bareng no adaking guana. Maalayo ti cellphone number ni Amira. Kat maawagan nyo. Anya ti bagayo, Mayor? But nga. Kasi ti panang but-buteng da kanya. Mapitlaan, umayay. Kumusta ka, abalayan? Sikamat kayam abalayan. Sige, sumra ka. Dito nagtipagsaritaan ta. Maka. Agyaman nakabalay. Itay nakapanaw ni Miguel, ijay balay. Kat dinagdagos kumatan tinagsukat. Kat imaya ko na balayan. Di kay pala naggidan ka ni Miguel. Dati ka man lang arkilan iti tricycle. Nagpaytulnuga kini Alvin akaanak ka kabalayan. Tanay ranamot nga dada kini Ederlina ang nagkapo ijay parot. Kastaya, nasayat man, umay kamat sumarong ka rabalayan. Inkuyog mo kumangaron ni Ederlina Saan anak ka umay, tanaalikutog dagiti singin nga anak da kini Alvin. Kastaya. Uwan, abalayan. Saan man nga iso ti pagsaritaan ta. Imaya, takayat kumat makita no anyan ti kasasaad mo. Mayatan ti bagik abalayan. Nadaras sa naglunit na iti sugat ka. Kaputa napigsa na iti agas nga resita ti doktor. Maabay mo to nga tan ti balasang mo inton agkasar abalayan. Ay, mayaton abalayan. Ay na, imbag, tanalasat mo ni patay abalayan. Tanong natay ka, ay ijakla mo no matuloy pa iti kasar dagiti anak ta. Naimbag ti Diyos abalayan. Kat mamatya kita pagsasaw. Anong di mo pa'y oras? Oray pirmintirigat mo. Ay, saan ka pa'y amatay? Wow! Nagpipintas dagiti dinait ni manang kandida abado dagiti abay. Dahita ka ba sitang tibadon to ni Faith? Kat dita sumaro no? Nimot siren. Manong amin ti gastos mo kadagituyan, Miguel. Medyo dakal mat. Angam saan mo na panunutan, Amira? Tinapatag. Maaramid tayong mutlaan ti arapahap ni tatang mo, ang nagarbo ti kasarta. Nasyak lang ti masurot, edi. Uray huislat ta kuman. Tinapatag. Makapagkasarta. Ngam ti kayat ni tatang mo, masapul ang nagarbo. Gaputaado ka no dagiti kakabagyan nyo, kan gagayim na. Kat kayat na nga ipakita mo't kadakwada, ang naragsak ti kasar ti kakaiso ng anak na. Ay, wan matkit di Ay, mabitlahay nga ito umawawag kanyak. O ala,
kasarita mga rod. No, sino man dahil nga mawawag. Tayo nakban kasarita ni manang kandida. Saan na nakahumbok? Hello? Apay, adi ka sumungbat. Hello? Anya ti masapol mo? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay mandingged. Tituloy iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Mabitlaan nga, Miguel, sungbata. O sige, kasarita mga rod no asino man dahil nga mawawag. Mapanak man iti ayan ni manang kandida. Saan na nakahumbok? Hello? Sino da ito'y? Pwede ka sumungbat. Anya ti masapol mo? Amira. Sino ka? Anya ti pagam? Di mo ka din mabigpig, ti boses ko. Ni Mayor Blas ito. Siya, tadana patay gunay at apagakin ka. Awan panawin ko makisarita iti demonyo. Agunay ka. Di mo itipat ti cellphone mo. Kaya't ko lang nga mamuan no si Kati a kinarami ditipan na kay pangpang tatibiyag ko. Anya? Ada mangipangpangtakan ka? Nagsaya atin lukas ta? Sapay la kumatay ti mabiit kat mapatay dakan. Tonta! Oray mang bayad ka pa iti sang batalyon, a hard killer. Sana ka mabutang. Demonyo ka talaga. Karasaan na mayor. Nasyaktat atapon iti pan na kay pangpang tatibiyag mo. Awan ti kapasidad ko nga garamit iti kasta. Ha! Awanan bain! Dita, inigtip ko niya. Di na ko makasarita pa eh. Mayor, apa yung barsak yung matan ti cellphone nyo? Nadadaalan, nawarawaran ako. Awan bibiyang mo! Makapungto takbuyong. Anya ti kapungtot yung amin, Mayor. Ni Amira, kaslagsasao asana ka mayor. Di yung mababalaw no saan man anasaya at ti panagsungsungbat na kada kayo, Mayor. Tadakkel ti basal yukin ko na. Nabayagan anatang sit, iti panagsungsungbat na kanya. Kaslad day pagpanpanakkel na. Talagang adda, Mayor. Sino? Ibagaman. Ni Miguel, Mayor. Pato apangkis. Isu nga tangag paiso ti pagpampanakkel na. Isu anatang sidlat ta, iti panagsungsungbat na kanya. Wan, Mayor. Iso, tadandanin ti panagkasarda. Pues, kayat ko aluguban nyo. Ipaturayo iti saan ang makatakdar gapit rigat na. Anya tara mi din mi, Mayor. Ulit-ulit na ibagakadikin ka. Ibagkalagarudan. Luguban nyo. Anya, una nga makonsensya kami mat amang kabilkin ko ana, Mayor. Tawan mat basol na kada kami. Kayat mo, tasik ka, tiluguba ka. Apay narusukan dak, Mayor. Gapo ti panangaasim kinibigel. Ita, at dabasol na kan. Ket no kayat mo ti makabalas, aramidin nyo timbaga. Wan, Mayor. Inakasaritan dagiti kakadwa. Taing kamera utanan ni Miguel, iji balayda. Isot makagapo, akinabil dakmanan. So anas kan makabalas Saan? Di urautan ni Balayda. Tarukas ta ti aramidin nyo, may ramramanak. Kasano nga rod makabil mi, Mayor? No di na kami palubusan amapan remote iti balayda. Tsambahan nyo latan, nga isong amagmag na itidalan. Ngamusan ko akayat ang makipagmanso ka. Si kalang timang bandar, kadagiti kakadwam, maawatam. Kabayag kayo, mat kanimigal itinapanan niyaw. Ta italang mat isangpet mo nakaw. Napan kami ngamin iti ayan dagiti abay. Naglayon kami ngamin iti ayan dagiti napadait abado dagiti abay.
Iso nga, itakla sumangpet, tatang. Kunak no kinuyog mo itayan ni Miguel, ano pang nagpa-blatter? Gaputi, panang paturong idi ni Mayor Kankwana, iti paltaw. Kinapot no na, tatang. Kaya't nakumatag pa blatter. Ngam, kunakmat, awan tumatlat mamaay na. Kadwa ni Mayor dagiti pulis. Sa bagay, di dan tumot la aksyonan nga oray ireklamo ni Miguel ti Mayor. Wan, tatang. Kat amangan no at dalang agumil ayab ti pungtot ni Mayor ken ni Miguel. Amangan no patayon nanton. Nanan, dandan inti kasarmi kini Amira. Ada ka din nakita yung ababoy agatangan nyo, ama parti? Addan anak, tanapanak kini andi itay bigat, kat 5 dagijay mabalin ababoy na. Oray talo lang ababoy ti partsyon tayo nanan. Oray kat agparti tayo mo titinwa. Kanadapay kalding kan sabali lang jay malitson. Uwan baro, sa amangan nudi, matlamay bus dagiti sagana tayo ng aduunay. Apay, amol mulagatam tarigal no ti anak ta, apara kini Amira. Ne. Agsakit ka matay. Nasakit ka di tiyan mo? Saan at ityan ko tinasakit, Placido? Ano yung arod? Di barukong ko. Kasla nakadagdag sa una yan. Gapot na saan tamatlaga na mabirukan ti anak ta. Asino nga tangag paiso, dagiti nang kidnap kanwana. Na nagtalikodan mo't ni Miguel, nga damo na, iti pa nagpukaw ti anak ta. Saan nga ta adag iti mangibang pangtakan ka tinang kidnap iti anak ta, Placido? Huwag ngagpaiso. Amangan no isuda Agripina. No isuda. Amangan no pinatay dan ti anak ta. Gapo iti magbagada nagbasulam ka na kwada. Pato apang kis. Urayak lasim galit imbaga Agripina. Rumwarak. Katsakon timang birok ka ni Chloe. Anya? Ato nagitimang birbirok kinukwada. Sana na masapol ang makipagbirok ka pa'y. Magagaran ako na makakita iti anak ta. Tsak makain na. Aging ganitay masapulan. Agpadata. Ngamtay na kunakon. Ado tibang birbirok kinukwada. Gapo iting karita agong kuna. Kuma, kat mabirukan daan sakbay ti kasar ni Amira. Tapno isuntumot lang ti manggiawa ti tiginatag na arigalo para kinkwana. Ato apangkis. Talaga ka di akayat mo ti umatindang iti kasar ni Amira. Nga oray no awan ti maawat yung imbitasyon. Amangan no saan ta na nagpaaramid iti imbitasyon. Iso nga income tulatan. Anya di na nagparamid. At danto pa'y naawatan ni Bisi Mayor. Anya? No kasta, adamat la imbitasyon da. Naikat ni Bisi Mayor. Huwag nga rod ulit-ulitam. Katsi ka, ada ka di intadakan ka? Hawan, iswadya ka katindar. Apay adida ka inikan. Idinto ta, katalunan tayo ida. Saan nabaybayag paya katulong tayo ni Amira? Daitat pagkunaam. Adida kayat adumaray tayo iti kasarda. Iso kay tidyolangan iti sabali na gitiginatang yu arigalo para kadakwada. Saan? Uray saan da tayo nga imbitaran? Itad min tulat ta dagiti nagatang min arigalo a para kadakwada. Agulimat kayo. Ulimat. Tada na patag unay nga ibagak kada kayo. Kaya't ni Mayor, apag siddukuran ni Amira. Babaan ti panang manso tayo iti lalaki. Apag tangtangsit na. Sino, kayo? Sino? Ni Miguel, tayo ti atapon ni Mayor. Apag panakkel na. Iso kayat na aluluan tayo akasla na loong asaba. Lukas na. Hintay mo ng ramaot. Saan? Taamkan ni Mayor, ama iramraman tinagan na. Iso saan tayo latan? Hello, Amira. Imawag ka. Kaputan na papananta. No, saan ka abisi? Uray busy Musika lagi dito agawis. Sardeng ko pala. Kasta ti kina importantem kanya, Kamira. Bolero?
Dandanita lang nga doon nagkasar, paanginan nagpailaan. Puno mo ti bagbagak. Sa dino ka dito papananta? Si Mang pati batchmate ko at taga Pampanga. Kaya't kayang amugan ko na. Imbitaran ta matiti kasar ta. Ijay ayan nati papananta. Sino batchmate mo? Ni Marivic. Kay sikat na hairstylist iti may sasalon iti Manila. Yung naikamang iti Pampanga. Nasigad agayong ko day jay. Kasta ka di? Wen, iso ti kayat ko mapanta awisan. Mabuti nga po namin nagmay sa amapan. At dapay namin mapagnanakarayan. Wen, medyo narigat ti mapan ni dya lugar da. Nang rona no, dakkel ti dano. At damot kitirang tay. Makalasa ti motorsiklo kan tricycle. O sige, agmotor tanto latang arudan. Nasaysayaan sa no di tricycle ti pagluganan ta. O sige, no iso ti kayat no. Niya. Sige, Hebe. Umaya kita madlaan. Bye. Asino siya imawag, honey? Ni Karnal. Anya di bagana. Uno, nabirukan da ka din ti ayan ni Chloe. Saan bye? Ngam at danapan kano alakay iti istasyon daan ang ibaga. Nga da nakita ng armado alalaki iti bantay kiling. Kat may sa ababaya nakapungot ti ima na. Nakadaster kano iti nalabaga. Anya, Diyos ko, insamatan Chloe. Tanakadaster idi iti nalabaga, idi kinidnap da. Iso nga roda kayat ko makasago kan makasarita da yalakay. Kat mangipakita aki dinadawan di anak na. Umayak mat Placido. Kaya't kumat apagsaludsudan ti bagbaga ni Hepe Alakay. Anya ti kunang pasting. Rimwar ni Miguel iti pagtaangan da. Anak kasakay iti motorsiklo na. Surutan niyo. Anya. Nasayaat no kasta. Sige nga rod pasting. Awagan nakto no sa dino tinapanan ni Miguel. Tabarang maisayang katayon timandar kada tayo ni Mayor. Kumustan ti marikrik nam, abalayan? Mayatay na balayan. Nagsubling ti sigo na pigsak. Kaya naglunita, nagitisugat ka. Kastamat ti operasyon ka. Ay, nasaya, abalayan. Tapno maabay mo tumatlaang ti balasang mo into nagkasar. Uwan, abalaya. Okay. Kumusta mo? Ti panagsagsaga yung agina. Kinagpaiso na abalayan. Nakasagana amin na. Nakagatang kampayan ka dagiti maparti ababoy ama isaganan to. Ay, nagsaya at una yan, no kasta abalaya. Kasla makikita ka, ti kinaragsak tayo to amin. Iti kaldawan ti kasar na iti anak ta. Sa kaila kumaan, taawanan ti sumangbay apariko tabalaya. Awan mo't nga tan ti makatubang iti kasarda. Ala, agsagsagana ka kitay. Tamangan no, pagsalaan na tantaw abalayan. Ay, pag-aasim abalayan. Ay, di kanto kuma paar-arburan no ibagadan to nga isala na kajag amo ti sumala. No nga adan to mga sponsor, iti panagsalat Ay, abalayan. uray pa ay. Talaga ajag amo ti sumala abalayan. Lalo no balsa. O di tayo nga ron chat-chan. Tano, agsubli-subli, talatan iti salunan. No husto amin dagiti salaysay dayjay Alakay pasyo. Pindot ti atap mo dagiti katalunan tayo ti akin aramid iti panakakidnap ti anak ta. Sino nga rod dagiti nakita ti lakay ng armado alalaki. Kan talaga nga ta at anak ta timpabantay na. Dakil ti atap ko nga iso. Tay di impakita ta tiladawan ni Chloe. Kat kuna naman akainigas na tinakita na ababay anak kapungo ti ima na. Sapay la kumata matuntunan ng dagiti pulis ti anak ta. Talaga nakapsot una yan dagiti pulis. No di na pailaag mabirukan iti laksid nga dan sursurutan da alid nga ayan ti anak ta. Kapsot da. At mabit lang. Adawag ko. Asino day tanga umawawang? Sa bali mo tanong meron na ito eh. Kan di mo nakapunbok. Nala, sungbatam nga rudan. Tabarang dagiti ng kidnapan ni ti anak ta day ta umawawa. Sige, mabit lang. Sumarating kan. Sumanaw ka. Hello. Hello ko na kapayat di kas mong bat. Anya ti bagam.
Tapay nginawagan na. Kanasino ka? Anya? Tulisan kayo? Kananya ti masapol yo? Da kayo ka di tinang kidnap iti anak ko? Apay di ka sumungbat? Agsaw ka! Anya? Da kayo? Pato pangkis. Kwarta ka di ti masapol yo? Mano ti kayat yo tay tamot lang. Mapanak iti bangko. Kat irwar ko ti kasapulan yo. Tapno mawaya-wayaan ti anak mo. Pato pangkis. Di yo kasapulan ti kwarta. Anya meron ti masapol yo? Anya? Kayat yo ti mangbales iti panang padpadakis ko kada kayo? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sige, Patsing, umaya kon. Bye. Sino ti kinasarida mo yung Ni Patsing, Mayor. anya timbagan? Nasi Imanda Arimwar ni Miguel iti balay na. Kat dinagas na ni Amira iti balay na. Kat napanda iti sitio Jingras. Anya nga tatiran tatay kay. Itinto ta nagrigat ti dalan. Magnadapay win maglasat dapay iti karayan. Gundawayan min daytoy amang ngaramid. Ti ipaparamid yo kada kami, Mayor. Isu ngayon nakdanunan dagiti kakadwak. Tasa ay dun mi ida. Sanan? Pabusuyam latan dagiti kakadwam amang manso ni Miguel. Unangam, siyak ti kunayo nga agmandar iti pan nakamanso ni Miguel, Mayor. Adda sa bali apapananda mo yung Sa dino, Mayor. ijay hideout. Kasaritag dagiti mabati a kakadwayo ijay. Anya ti ibagayo kadakwada, Mayor. Himawagan dagiti ng kidnap iti anak mi. Nakasarita kidan. Kat anya ti imbagada, Mayor. Ransom ka di ti kayat da, Mayor. Mano ti imbagada a ransom, Mayor. Saan na kwarta ti kasapulan da buyong? Anya nga rod, Mayor. Kaya't dati mang balas kaniyak. Anya? Asino ka di dagiti ng kidnap kini senyorita, Mayor? Di da ka di inyam amu ti bagbagi da ka da kayo? Aman, buyong. Asino da, Mayor? Wenno dagiti ka di atapoy nyo matlang akatalunan nyo abaribar ti panagpampanunot na. Iti ng kidnap kini senyorita? Saan? Nudikat dagiti tulisan. Anya? Tapay, Mayor. Anya ti basol yu kadakwada? Imbagada. Ati kano pa ng padpadakas ko kadakwada iti imbatang dagiti tao. Apay, amuda ka di ada kami tinangraot iti balay ni Don Julio, Mayor? Amuda. Nalasin da kano akadwa tayo di may sana tay ngayon pandag iti pulis iti punerarya. Delikado nga rod ni senyorita no kasta, Mayor. Amo ka din ni senyora, Mayor? Ya, kimbagbagaking kuana. Rimuara kadagos. Kalpasan na nakapagsarita kami, iti pan nakangiwat dagiti tulisan. Anya nga rod ti kayat yu ita maaramid, Mayor? Gapo ta nagtumpong timbaga tilakay kadagiti pulis. May panggap kadagiti armado a lalaki nga dayong pabantay da a babae. Kanimagapay kanyak timawag a tulisan. Kaya't ko nga ulyin tayo tibantay. Miguel, malakit ko. Awan pa imat ti paglanglawagan dahil di pa nagadisgrasya yo. Jakman amo karag iti pulis. No apaya di damot la mabiru ka ng akin lugan iti dayjay aban anak kadalapos kara kami. Talagaan na lang itilid ng mga dagiti nakalugan iti dayjay, Miguel. Wan nga rod. Mapantan iti anti karayan. Umasidig ta. Mayat mo tinangisar dagam iti motorsiklo ay. Kabat-batuan. Wan amira. Sige, mapantay iti anti danom. Dito yan. Adamot danom dito yan. Ne, kita mo. Ado ti agkakarayam akapi di tao. Nagadugam ti kapi dito igit. Agtiliw ta. O sige, tadan tulot to masidayo kini tatang mo. Unay kan. Tumapag ta nga rodan Oops. O sige. Ne, ado na pa iti agkakarayam iti anti water lily. Huwag nga rod. Makaado ta ngagpidot iti kapi dito yan. Nagado. Sino rin yan?
Damang sit-sit-sit ka data. Miguel, ang kakabanag alalaki na kita. Masidag na iti motor. Apay ka rin kakadwa. Agdigos kayo ka rin. Umay kan, Miguel. Santang nga agpidot iti kape. Tamakdaktan. O sige, mapantalangan iti ayan ti motor. Nyamot din. Ha? Apay akit kita niya ni Miguel. Iso ti gagalan eh. Anya? Miguel. Ada ka diti bagayo kan niya. Ito ti bagamikin ka. Kabilo na! Pasok na kita kayo! Saan? Dimi kaya. Ngaysot pagtangtangsit mo. So ngay pakikamikin ka ti kinalaw ko may. Oray ka na pagpampanakil mo. Kaya na pala taalig isan. Tumaray ka na mira! Panawa ka naglatan dito! Kasi niya! Makasimikin ka na. Nani, mataysan. Miguel! Ay, malamang. Awan pa'y da Miguel kin Amira. Ay, naimaasan da nga tati nagisarsarita kini Maribek. Amangan no iso da ita nagtuk-tuk-tuk. Ang ilukat na matlatan o katirida no kasta sumangpad. Ay, sa laki di agi anak ko da ito. Ay, ilok. Mabitlaan! Umaya kon! Ay, ada ka pala yan. Ay na, Abalayan, nakaumay ka man? pumay ko ibaga. Ngayon di balay tinagtarusan pa lang ni Miguel. Kapot Taan niya abalayan. Apay aday mo ituloy. Anya tinapasama kiti anak ko. Ado ti kamuol na kapot na kinabkabil da. Anya, sino tinangkab-kabil kin ko ang abalayan? Anya tinakabasulan ti anak ko na apay ang kinabkabil da. Aguli mo kayo. Tada na patag nga ibaga ni Mayor kada tayo amin. Uli ba? Ano ti magayo, Mayor? Himawagan, dagiti kidnapper. Sino da, Mayor? Dagiti tulisan. Iswa kayat ko nga ulyen tayo ti bantay kiling. Ta posible nga jay, tinangilim manganda iti anak ko. Sino ka Mayor? Ano ka to? Posible nga jay, ti ayan ni senyori tayo. Tadala kaya nakakita ka dagiti armado a lalaki anang ipabantay iti anak ko. Marang sumpatan na ti awag ko. Pumanaw latan, adi man lagpakada. Masurunak. Hello, Agripina. Anya tay bagam tay mawag ka. Salud-sudang pailaang no anya ti ibagag. Oh, apaya masurun ka. Anya ka diti basol ko kingga Agripina, ani. Ti papanaw mo, adi ka nagpakada. Ado kumapay ti kayat ko nga ibaga. Namitay ag subli ak anapan nagtimpla iti inuman ta Diyos. Awan kamatan. Aqua, Agripina. Imbawag kami ti sekretariat. Tata na patay guna, ya pinapirpan. Iswa nagdardara sa kon imbay diti munisipyo. Simperkwensa. Nurumwar ka, agpakada ka mat, tapno di ka birbirukan. Tipukon, masurunak. Pay sungat hangad da ija munisipyo. Aray ko. Nanang, di yung matunay talmagan ti panang ringapyo kadagiti kamol ko Nasakit. Anya nga minti basol mo, kadagiti ng kabkabil kin kabaro. Apay amin ang soda ka. Awan ti mo kabasol ko. Nanang, No kasta, nagkabil da kalaan. tsaka mo. Basta tinangag ko, di man sundak. Gapo ka no, tas siya ti pagpampanakil ni Amira. Aniya? Diyak maawatan. No, apay akas deti na ibaga dagiti lima alalaki anang kabkabil kanya. At nga pa ka inaikan ni Mayor Placido iti pan nakabugbog ni Miguel. Naibaga na iti. Naiso ti pagpampanakil ko. Wan, nangag ko tayo nga insawang ti may sanang bugbog kan ko na.
Siya kigapuna kinapkapil ta. Di awan ang bain na Mayor Placido. Isulakit iti ng mantar ka dagajay. Aw akak. Kat kasaritak iti nga napak. Hello, Amira. Kailiw na ka nita, mawag ka, ha? Demon! Demon ulit-ulitin nga ibaga demonyo, ah. Tamangan no iti sumaruno. Ibilin ko napatayin da ni Miguel. Anya, lukas na. Put na ti atap ko sikat ng bilin ka dagiti ng bugbugkan ko na. Wan! Ayop ka. Saan? Talaga pagpungpung toten na. Kaya't mo te papaltugak ni Miguel. Saan pa nga siyo? Diyo patayin ni Miguel. Pues, sayatem ti panakisaritam kanya. Diyak kaya tamadlaw da akas lakagurgura na. Tamangan no agatat da nga day naramit ko king kamadi. Nalagapit ka na. Nagpaisungan da. Kahit kung to pa yung maulit. Ngamdiyak kayat nga da makamwa sa bali. Diyak kayat amadadaal tinagan ko akas mayor. Mawatam ha? Diyos ko, ikan nagpahitikiran amang sarangat ka nagiti panobo kiti biyag ko. Tulungan da, kapo. Amira, Di tatang, apay nagsangsangit ka anak ka. kwa tatang, maluksawak nga miniti pa nakakabkabil ni Miguel. Makasangit ak launay. Kanya ngamin ay tinakabasulan ni Miguel. Tapay akin nabikabil da. Aon ka nang matya muna anak kabasulan na kadakijay, tatang. No kasta. Talaga ang nagtripan dalaan akin nabikabil. Kasta ti amok. Kasta nga min nakadroga dagi ng mansukin ni Miguel. Ay. Ito tirigat. Ano nakadrugat ni may sa tao. Di dan amaw tiraramidin da. Ano nakahaydan. Uwin, tatang. Uri ka sa nung ngawin ti kinaigat ti gobyerno may papanit ti droga. Adulat ta, dagiti agar-arabat iti droga. Ani, nagtignay ka din dagiti pulis anapan nagsawar ijabantay kiling. Anak kakitaan ti lakay kadagiti armado a lalaki. Kanti babae anak karpet ti ima na. Saan ba'y? Apay adi na pa'y nagtignay at hakus. Aguray ka. Agsagsagara na pailan. Awagak ni Hepe, kat dagdagang ida. Naskin amakita tanti anak ta Placido. Di ka nayagganap. Tama nga no at adala nga may sagmak ti anak ta. No saan ang maplano anasaya at tiwayat dagiti pulis. Madandanagan ak una yun. Awan pagdanagam. Agkararag kakit din amom ti agkararag. Tasapay la kumata mariskyo dati anak ta. Umay ka nga ron. Intaag pa rin tumang iti altar. Duata nga agkararag ka ni Apo Diyos. Sos! Si kalangan! Di nakiramraman ka na kita bambanag Agripina. Diya ka mo ti agkararag. Day taket. Di mo kayat apulos aserkan ti simbaan. Iso adi mo ammo ti agkararag. Hostulan! Iramraman naklatan, hindi kararag mo. Boyong, kayat ko nga umununa kayo ng dagiti pulis. Iso pagsagana ang dagiti kakadwam. Nakasagana kami, Mayor. Mapanak maitayan ni Haidang. Isumot ya si Dagyo kanyak. Sapay la kumatay ti kaduyo. Da kayo ti makaisalakan ni ti anak ko. No agtipon ti pirsami kadagiti pulis. Kat sigurado ang maisalakan mi ti anak yung Mayor. Ngam saan na mabalin na mamuan dagiti pulis ti misyon nyo. Yak kaya ta mamuan da nga danalimad at tao. Iso di kag pagpakita ka dagiti pulis. Tamam da ka. Uwan, Mayor. Di kay madanagan. Takanayo nak anak ka maskara. Nukastoy nga adda misyon mi. Ngam kasanon no mapagbiddutan da kami dakiti pulis. Ada kami titulisan, Mayor. Sana mabalin na da kayo ti agrarangat. Liklikan nyo ti makirinupak kadakwada nalawag. Uwan, Mayor. Sige, mapan ka nga ron. Agtignay kayon. Nakasagana kayo kadin kakadwa.
Nakapatpatag unay dito yung amisyon tayo ita. Tada tayo ti pinusgan ni Mayor. Amang isalakan kini Senyorita Chloe. Iti ima dagiti tulisan. Patayan tayo amin na tulisan. Isang tayo na. Wen, ikarigatan tayo nga ibusan amin ida. Ngam alwadan nyo laang nga iramraman ni Senyorita Chloe. No agbusi dagiti igam tayo. Kan imbaga ni Mayor. No makapagdadanon tayo kadagiti pulis. Kat dumistansya tayo kadakwada. Tapno awan ti mapasamak. Arangat. Saan nga mo dagiti pan nakabagiti lintag? A private army na tayo ni Mayor. So aliklikan tayo. Ti panagrarangat tayo kadakwada. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Miguel, kumusta kan? Naimbaganan dagiti kamuol ko. Amira. Nasayat no kasta. Kababay no kamuul ka into nagkasarta. Ang sino nga ta dagiti awanan bain anang side kadata? Paddan tulat taal daw dagi jay. Pay amon, saan mo na panunutin dagi jay? Lukayam tabarukong ni hapo Diyos latan ti makaamu kadakwada. No apay kat ngamin nga ado dagiti tattawa baribar ti panagpampanunot da. Basta lipatan mo din napasamak, Miguel, ha? Madaling ti kasarta. Iso ko mati pagsaritahan ta. Isutik kan ta iti atensyon. Saan ka nga gana? Nakasaganan dagiti masapsapol tang nagkasara. Pinggayan. Inton bigaton ti naka-schedule apa nagseminar ta. Sa paad tanto ti mapan. Tapno natardara sa malpas, kat makaawid tamot adagos. Oray sa paan ta ti mapan. Numaladaw tumot dagiti kagiddan ta ama seminar. Awan latta ti serbina. Amutang nga rudmat no sa paan dati mapan. Iso na saysayat mo't lang na masabat ta. Placido, ay ti pampanunutan, talakaan adayo ti turong dagiti matam. Uno, madanagan ka kadimot lang, iti kaawan pa iti anak ta. Nabayagan na matandana kanak. Diyak lipat padlaw. Tadyak kaya't nga adda nga glupoy tiriknam ni pakitak ti panagdanag ko. Anya, Ngam sana ti sitwasyon ti anak ta ti pampanunot kiti agdama. Ta nagtignay mo tindag iti pulis. Anapan iti bantay kiling. anya nga rin ti pampanunutan. Tidaga tayo akayat dagiti katalunan tayo nga agawen. Agdanag kamatlaan, nga ang mga numaylaban da ang agraryo ti daga tayo, kasta ka di Placido. Saan? Tauray anyat ar-aramidon da. Diyak ipalupos tayo ta. Namada pampanunutak nga aramidan nagripina. Anya, honey, mabalin ka di amaamuan. At yung atano mangipatakder tayo iti pribado apagkadalan iti sakop ti daga tayo. Akayat da at nagikuaan dagiti katalunan. Anya? Ken saan lada ita? Mangipatakder tayo pa iti pribado ng ospital. Tapni sarding dan, ti panangagaw da iti daga tayo. Good idea, honey. Nakapimpintas ti planom. Tapag sayaatan mo't lang dagiti kakailyan tayo no may patakder dagiti ibagbagam. Wen, ken nayon pa ya pamastrikan tayo. Ta pribado maet nga eskwilaan ken ospital. Mayat, honey. Kan may mayat no mangipatakder tayo pa iti apartment, iti asidag ti eskwilaan kan ospital. Wen, tapno adagabang. Makakwarta tayo ba nang runa dagiti estudyante, dagiti teachers, doktor ken daddo mapay. Mayat, honey. Kan siyempre, adulat ta dagiti masulit nga agluto iti kanandal ko. Iso may mayat amang ipatakder tayo pa iti class a restaurant. Tapno kumpleto. Kinanatay pa, buyong. Tamanlong kami. Sige ka kadwa. Agsarding tayo pa ilang arod ka ano. Tagi na tayo. Wala. Sige. Nangatong na tayo. Barang iti itatapaw tayo dito'y bantay kiling.
Kat makita tayon ti kota dagiti tulisan, kakadwa. Nakarasakas iti na jaman na payo. Agsaga na kayo. Amangan no kalaban. Ano ba lang? No asino ka man. Kat matay ka. Ha? Palingot yan tayo ti kasamakan. Iso tinabaltugan. Adan parat yan tayo, asida tayo. Dito'y bantay, kakadwa. Lando, Pasyo, inkay alaan tinapasag nga alingo. Dalasan nyo. Madamdaman ton nga ituloy tayo tagsawar. Parat yan tayo pa nga muna tinapaltugak nga alingo. Uray kat, adamot tipang party tayo. Ha? Adda ng paltog ka na Lando, kan Pasyo. Kakadwa, kalaban! Aglingat kayo! Agad itulisan. Balsan nyo ita! Balat! Ito na po yun. Ito na. Uray ato na! Saan tayo makatras? Makilaban tayo! Agawan tayo kadakwada ni Senyorita! Oh! Rusok man ito. Agad napaspasamat, ma'am. Apay nga duldul o kamanan, akas kalaginaw. Oh. Apay mo lagatan nakakasta. Sana ka ginaw tatang. Nalamisan lang ti rusok ko. Kinasaya, agpulis ka. Kuyugan ka man na mapanagpa-check up. Ay, diyak kaya tatang. Awan sakit ko. Masansan mo, takasta ka. Masaysayaan, magpakita kay ti doktor. Tapos marisitaan na kay ti agas mo. Ala, agpulis ka, takuyugan ka. Ay, pilit yun. Ha? Kunak lang arudan nga, awan sakit ko. Matumot yung tabusis mo na kao. Ay ko, pasensya kayo tatang. Diyak kami masalkadanan ti panagsakit ti rusok ko. Kan masuro na kitim bagayo akas lakaginaw. Sige, tita kayo tatang. Na, imadayaw. Ay, madikaal daw ti anak ko ita ah. Tagdinilagan nakit day. Ala, mawatak-latan. Andi madaman tirangat di tabantay kiling boyong. Asino dagiti karangrangat yo? Dagiti tulisan mayon. Nakita yo ka din ti anak ko. Alwadan nyo, abangan no matamaan ka dagiti balayo. Saan mi pa yan nakita mayon? Dita ka di mismo ako dati paglalabanan nyo. Saan mayon? Tawan mo't makita mi nga abong-abong na ditoy. Kasano nga ro, di pan nakainkwintro yo kadakwada. Bayat ti panagina nami. At na nagkarasakas, iti saan unay nga adayo ka na kami. Anya ti simbaro no anapasabak. Pinaltugak ti nagkarasakas. Tati amumikat kalabanan. Ngam, alingumot kayam. Kat, iti ibaon ko dalando kan Pasyo. Amapan mangala iti naidasay nga alingo. At danang paltog kadakwada atulisan. Anya, pato apangkis. At dadagaya mo iti asidag. Kat na alarmada iti panagpaputok ko. Alwadan nyo na may ramraman ti anak ko buyong. Ti panagisalakan nyo king kwa na ti kang runaan a misyon nyo. Mabitlaeng, kumaya ka. Tata Matias, naimbagnal daw yun. Si kabot gayam ba raw? Sige, sumra ka. Saan ang tata? Dagasok lang nga mera. Itang amin tinakay-schedule as seminar mi. Nakasukat ka rin? Ay, kwa, saan pa? Maturaw na amira. Anya? Nalipatan na ka din ti seminar mi ita? Jakamaw. Nagduldul o manan itay. Nalamiisan ka no tirusok na. Itay ibagak ako yoga ka mapanagpa-check up. Tapno may kaniti agas na. Nagungat kitday. Anya? Kinaungat na kayo? Wag. Sa maditi aldaw na ita baraw. Saan yung aruda na ringan tata? Ang mga nuagungat manan. Inaklatan ibaga. Nga iti sumarsaro nunton nga aldaw ti panagseminar mi. Salbag. Kalumanan dagiti natama na kakadwami. O doon nagiti kalaban. Kabisado dati pasikok-sikok. Matay tayo amin. Nuti tayo palang sanod. Punsunod.
Unang kasano nga ro doon ang ma-rescue tayo ni senyorita no agsanod tayo. Pulis! Pagiti pulis! Dagiti polis. Nakadanon damot dito'y bantay kiling kakadwa. Kat isudan ti bimanad kadagiti kalaban. Ang tungan niyo rin na kumabasa! Yes, sir! Da tayo mo ti pinasaksakan da. Aglingid kayo. Ipagarap na ang pulis at tayo po yun! Delikado tayo. Doon agrupo dagiti mangbanbanat kada tayo. Dagiti tulisan kan dagiti pan nakabakit talintag. Sumalong tayo! Juan, bumaba tayo. Saan ang mabalin na makilaban tayo mat kadagiti pulis? Atras! Niya, bumababa kayon? Apay, nisalakan yun dyan ako. Saan, Mayor? Gumadon dinatay ka na kami. Iso ka nagatras kami. Tonto! Nalalaing paikan na gititul siyang ngamda kayo. Nabilbilag ka di ti arbas na ngamda kayo. Saan lang nga dagiti tulisan dinagbalin na kalaban mi, Mayor? Sino ba'y? Dagiti pulis. At dadamutan dito'y bantay kiling. Kat ipagarot ta at tulisan kami, Mayor. Niya. Da kayo matlang iti tinagkuna, Mayor. Aliklikan mi ti makilaban ka dagiti pulis. Iso nagatras kami. Pato apang kays. Miguel, di mo't napan kayo nag-seminar kini Amira. Saan kami natuloy, nanang? Ne, kaapay. Nalipatan sa amat nga Amira. Hindi inakdagasin, maturong mat. Di pinariing mo kuman kini Matyas tapno nakapan kay matlaang. Maamak ni Tata Matya sa amang ring nanang. Tasakbay anaturong ni Amira, nagduldulo ka numanin. Anya? Una yan. Masansan matlaangan nga agduldul o di kaayan ayat mo? Wen nga ron nanang, numalami isang tirusok na. Wen adamakan na akagurat ti tiyan na. Marurusokan. Kitda jay, agdulo man na. Sapay la kuma. Tamariskyo dagiti pulis di anak mi. Maditi panagraranada ka na buyong di bantay. Placido, itay payapalpaliiwan ka. Pag nakasla di ka makaanak apus. Anya ti pakaburiburam. Dagiti pulis sa nagriskyo. Nakainkwentro dan dagiti tulisan. Anya, Diyos ko, ang mga numayramraman ti anak takit lalabis to na bangka niya yawid da. Saan man natila lablabid ang magripina? Tamangan no po iso. Urayin tanuan niya ti banag ti panang riskyo na iti anak na. Anya? Imay ni Miguel itay, tatang? Way, tao may nakakumanagasan. Kaitagayang seminaryo ko mapalasang ka. Ha? Uwan kayam. Nalipatak matan. Apay asandak ari ni Ing. Saan kan ariniing mga no agungat ka manag. Lakaya na ka maungungutan. Dispensaran dakla ko man, tatang. Jakmat napakadaanan day, Jay. Itay laang inong tanak anak ka. Pakawanan dak ko matatang. Santo na nga ulit, Jay. Nasayaan no kasta. Nakababain noong tanak nga amam. Uwan nga rin, tatang. Napudot lang amin ti ulok. Iso akas, Jay, tatang. Pasensyaan dak na ko man. Itay siyag di sana makatal na. Ngamita si kamot hindi pag na. Oh, madanagan ako na iti na ibagam. Amadamang aglalaban dagiti pulis, kan dagiti tulisan e jabantay kiling. Magkalmam lang diriknam. Tabangan numaataki ka. Takasano ko maama pagkalmak tiriknag. Idito tabiyag ti anak na tinakataya. Kunak met, pagtalnam diriknam. Urayan ta di banag ti panang riskyo da. Saan ko ngaron ama pagsusurot pa yan ti kararag ko? Kapo itinalaw sa nervyos ko, Placido. Anya nga talo, mapantamat ti jabantay kiling. Kanya, pato apanggis. Masangat mo nga tanay jabantay. Tanakangat nga to ka narigat ti dalan tanasamay. Ikarkarigata. Dito italatan balay. Aguray tayo ti damag. Awagam ngaron ni Hepe. Tamangi baon iti back up kadag iti pulis na makilablaban kadag iti tulisan. Amu dati aramideng dagripina. Sa narumbang asyak tagkid daw ti back up. Taawa anak mat.
Unang ang mga numaabak dagiti pulis. Kunak met adi mo degdegan ti nervyos mo. Apay nga minapuro negatibo ti pampanunodam. Nay, dawag ko. Tawag ka. Hello! Si kamot gayam Sargento Dumlao. Anyan ti mapaspasamak di tabantay. Pato apanggis. Saan nyo anak ito? Awan lata ti mama ay ti panakilaban nyo. Di yung gayam na rescue ti anak ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode, iso nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, Miguel. Imawag hak. Naistorya ngamin ni tatang ngay may kakano dito yung balay nga matmaturugak. Nalipatak namin kinaka-schedule a seminar ta. Sana bale, impari schedule ko. Kasta? Binabalaw ko pa yung ni tatang, tasan nakarni eh. Nakapanta ko mamatlaang. Agamak kita ni tatang mo amang ranking ka. Tamakan ka no? Napulog pa lang ti ulong kat maong tamo na. Ah? No kasta? Naibagaanakan ka, anak ka ungatak? Well, apay nga minanapulog ti ulong itay. Kwa. Yung ba nga mamuhan na tika po na. Hello, Amira? Di ka matagtaga rin? Kwa. Dangdanggan ka, Miguel. Oh, apay nga rin na di mo sumbatan ti damdamaga. Anya itayan di damdamagang? Kuna, apay nga pupungtod ka itay. Anya ti makagapo? Kwa ngamin, gapoy ti panang pilit ni tatang kanyak na ipanak iti doktor. Itong tatawan masakit ko. Nagduldulo ka, kano man na. Sa kalpasan na, ipagangawan ana na yan. Amira, nasasayaan ko man no nagpa-check up kay ti doktor. Nabarang may kanda kay agas mo. Gagangay laang day jay, mapaspasamak kanyak. Nung amin adamakan ko akagura ti tiyan ko, kat malamiisan ti rusok ko. Iso day jay. Di yun ipilit nga agpa-check up kiti doktor, Miguel. Saan talata na rescue ti anak ta, honey? Saan tansa na magkita si Mimpiag ti anak ta, lukas to'y laang? Anya kaya. San man adag iti ti lablabidam. At adala nga kasla dumagsan ti sasaden ti anak ta. Gapo ka dagitang ibagbagam. Tangay awan maararamidan dagiti pulis. Natanti mapan mangtuntun iti anak tay jabantay kiling. Agmauyong ka ka din nagripina. Kaya't mo adatamat ti i-hostage dagiti tulisan. Ya kaya ti baban. Tano mapatay dak. Sigurado ngagragragsakan ni Bisi Mayor, Tyson tiagbali na Mayor. Simpergwensa! Napatpatag ka di pala ang tiki na mayon mo ngam ti anak ta. Ado ti mabalin ko amandaran nga oray santang agtignay. Iso nga gulimag ka lang, Agripina, maawatam. Addaam mo ang makaagas iti masansan apan natururusok ti ayan-ayat mo. Ay, no kayat mo kat inak to iti bantay tagalan. Ani a klase nga agas na dyan, nanan? Dalaw bakir. Kantay o kisti kayo analabagat ti bulong na. Maangar kat iso ti inuman nanto. Sigurado kayo amayat dagiti imbagayo, nanan? Wan, pagikat iti lamiis ti rusok dagiti imbagak barok. Alaman nga rin, nanan. Inkay tuman agala. Tayo nakto itod kini Amira. Tayo so ti angaren, kan inuman na. At dagay ka din, di ta hideout tayo, Buyong. Wan, Mayor. Insang put mi dagiti na tayo kakadwa tayo. Umayumat kita ni da iti mauli akong daway, Mayor. Wan, talagang umaya. Ngem, kumali kay lantan, iti pangitan naman nyo kadagwada. Saan tayo ka din nga ilungon ida, Mayor? Sanan! Isupay agastos. Kinamangan wag na makaduktal, di ta hideout tayo. Bungunin nyo latan ni da iti ulas, dagiti itanem yo akakadwayo. Nalawag ka di matlang. Papanam, ta nakaibarikas kamot iti bunang abalayan. Inak iti bantay abalayan. Inka ka di mangayaw. Saan? No di kat inak mangala iti agas ti balasang mo.
Tapno, saan ton nga agduldul o kasla aginaw? Ha? Anya nga agas ti alamid di bantay abalayan. Dalaw baker abalayan. Kantay ukis ti kayo analabaga ti bulong na. Isunto ti maanger nga ipainom mo kini Amira. Mayat nga taray tiya palayan. Pagikat ti lamiis, kandakas nga angin iti rusok, dagiti ibagbagak nga agas, abalayan. Ay, no kasta kaduan ka nga rodan. Duatan asumang ati di bantay. Ay, saanin abalayan? Nakababain no ada makakita kadatang agkuyog. Tapay ko maan nakababain. Ibagadan tupay nga damat relasyon ta, kat inta agdate iti bantay. Ah, man ano ko man ibagada ti kasta abalayan. Di ipay-pay sutan no darumwara chismes nga damat relasyon ta. Anya? Ay, hindi kaya tabalayan. Tapay kuwapo ako akas makita. Natangken pa lang nagitimasal ko. Ay, Uray pa abalayan. Awanan ti gartem ko ang makiasawa. kunam lang dayta, tadi pa'y nariing tirik na. Di nakman sulisugan abalayan. Kita ka man langag. Gimuran samot niya abalayan. Ngam no mapagmayat ko katawan lakas na. Derak, ada ketimba agak lumariing ko tirik nana. Papanam Placido. Kasangsangpat mo lang itay anagapo iti munisipyo, gamarantam sa manang ti rumwar. Well, dati problema dagiti leaders ko inton eleksyon. Kaya't da bumalatak na barang maornos ko ida. Asino ang leaders mo, dagiti agaapa? Di mo salod-sulan. Sige, mapana ko nagripina. Mabitlaan, ada pa ibagak. Anya pa iti bagam? Si Mangpetan ni Engineer Juan anagapo iti Mindanao. Mayat nga isunto ti kasaritam, kadagiti na ibagam idi akayat mo amay pasdag iti dagatayo. Alawan, pawagag to iti sekretariat. Pamayag to iti opisina, ta isunto ti panagsarita mi. Anya ti kinunayo, tatang? Nakita yun ni Nana Salud, iti nagsapalan ti dalan na nakaibarikas iti bunan? Way nanakaw. Hindi makita nga ro na nakaibarika si Tibunang kat malagip pula una iti Ilocana abanuara ni Gabriela Silang. Anya? Apay, adda ka di pagkakaingasan da iti dahi abanwar. Adda nga raw. Ala, adda man no adda, tatang. Ngam, saan adda ti kayat ko adamagan ka da kayo? Anya nga raw. Sa dino tinapanan ni Nana Salud. Apay nga dabunang na ako nayo. Nagpabantay. Anya? Mapan mangayo? At damat ni Miguel nga ibaon na asumang at idibantay mapan mangayo. Saan na kayo ti gagara na ijay? Hindi kat mangalay ti agas ti sakit ti rusok mau. Ha? Ada kano ammo na anasamay nga agas iti panagduldulaw. May kat kanupay ti dakas nga angin iti tiyan. Tatang, diyak kahit uminom iti urayan niya nga agas nga ibagbagada. Amangan na madagdagan lang ti sakit ko no uminom iti diyak amo no masigurado nga agas. Agtalag ka kanya apalayan. Alangan nga ipainom na ken ka ti makapadagdag iti sakit ti bagay. When ang... Nuan yaman ti itadnan to nga agas mau. Ang rektaw, ta iso ti inumam anakaw. Dagiti natay ang kakadwa tayo, Mayor. Panto apangkis. Uray dalawalo. Nagadon dinaksay ka na kayo buyong. Dagiti pulis nakapatay ka dagiti daduma kakadwa tayo, Mayor. Alya. Mabaling nga adu kumapay tinapatay da kada kami. No di kami nagsanod, Mayor. Awanan mabalin tayo. Nalbasan ti laban. Kat saan tayo amay subliba iti agas na. Wanya, nagakali kay ka din iti pangitabunan tayo kadakwada. Wan, Mayor. May isang abot latan ti pangitabunan tayo kadakwada. Mayat ladda. Tawan mo't ten ammo dagiti nalpasan na natay. Kumaakit na ilong damot, Mayor. Tapno na disdisin ti kumamot lang, ti panangitabon tayo kadakwada. Sana nanaskan. Bungunin nyo latan ida iti saggay siyang ulas. Kalbasan na, itabon nyo idan. Ay, Miguel! Miguel, anak! Kada account! Nana, nakalakay ka rin matlaan karagiti bagbagayong agas ni Amira? Uwan baro.
Iso da ito'y ada iti sa kupit ko. Kita at man lagi ti bagbagayong agas, nana. Mabiit laan ta ibaba. Atoy, kita ang baraw. O kisti kayo ang nalabaga. Kan, anya iti akikid abulong, nanang. Dayta timakon ko na adalaw bakir. Dagiti maanger nga inuman to ni Amira. Tapno sumardengan ti panagrurusok na. Barang kahit nantuang ngay naman, no maanger dagito'y, nanang. Ibagam anasamay dagito nga agas baro. Ta herbal dagitoy. Uray makaaduna ti uminaw. Sige, nanang. Siyak tulatan ti mangipan ka dagito'y. Apay nga tadi matla sumagpatan ti asawag. Ingkam ko may di istasyon ti pulisya. Taamon mi, no anyan ti plano na di ti pulis. Iti pandaka pa ay damang rescue ka ni Chloe. Ti cellphone ko. Mas nga tamat na ito lumaw amon. Saan mo ta nakafundok? Hello? Hello, kunak. Apay di ka sumungbat. Asino ti masapol mo? Anya? Ti asawak, ti kayat mo ang makasarita. Awan ita dito'y balay. Ada na panan na. Apay, asino ka di daytoy? Anya? Tulisan? Sa dino ti pangilamlamangan niyo iti anak ni. Ibagayo ko ma. Tao may kusukunan. Wan, maiturid ko ti umay. Ibagam no sa dino ti pangkitahag iti anak ko. No isuti ko nam. Sige. Anya, saan amang ikuyok iti kadwak? Wan, agmay saka umay. Ibagam nga rod no sa dino ti pangkitaak kada kayo. Amira! Amira! Umayak man! Saan? Mabitlaan, Miguel! Ang dagayam. Barang no kaya't naragito yung agas. Anya di ba kam? Nakaumay ka man? Ada itad ko kin ka. Sumur ka pa yaron Saan aditoy? Sumur ka. Saan aditoy daw ti ay pagsaritaan ta? Agyaman na. Inig ko dagiti agas para iti masansan na panagsaksakit ti rusok mo, Amira. Anya? Iso day ka nakasupot? Wen, rinanta ni nanang ngay nalarag ito eh. Kitaat man? Lagi tayo. O kisti kayo, ano lang baga ka ni? Agdapay marapan aw. Dahito mo ti bagbagada adalaw bakit. Pagikat ka no iti dakas nga angin iti tiyan. Kan nasamay nga agas ka no iti panagpanaas ti rusok. Kasang ti pamayan ka na dito, Miguel? Pagtipunan ka no nga ang rinday ti ukis ti kayo analabaga, kanto'y dalaw bakir. Iso ka no tinuman, tapno maagasan ka. Ay, diyak kayat. Amangan na masabido nga nakpay ka dagita. Awan ka di titalik mo kananang. Alangan mo't nga isang makna ka. Idinto ta, dandani ka nagbali na manugang na. Sa bagay. Alaan nga ruden, tangara. Siya akong tinagangar ka nang itay inyag ni Miguel nga agas mo. Iso dati nakabaso ita, kanya sinig ka. Ala, inumo mo. Tata, mga nom. Agdwa-dwa ka dagita. Mabuti nga ka manginom. Awan ti mga pagbutngam. Nasamay ka nung nga agas dahi tao. Alang, awata mo tayo numam. Sige man lang. Madi, nagpait tata. Maday, napait? Ay, mayat nga agas nung napait. Talaga, pagkatitidakas nga angin dahi ta. Ala, inumam amin nun. Diyak sa maibturan ngayon naman amin, nagpait tata. Saan ka nga ubing abasay, tapno di mo maibturan ti pait. Lakit din, ibusin mo na itaday ti basaw. Oo, tata. Tita, talaga nagpait. Sana balay, ta, nainom mo amin nun. Ala, hindi ka pa lagi dahil silid mo, ta. Pang sintira mi ti bagay mo, yan to ti marik ng balasang ka. Oo, tata. Sige, panawan kayo pa dito eh.
Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Naitabo ng dagiti kakadwa tayo nga awan gasat na itilaban, Mayor. Masyan ako na kadagiti naulila pamilyada. Iso nga, alam dagito yan nakasobre. Ingkaitad kadagiti kamang ti pamilyada buyong. Anya tinagyan dagiti asobre, Mayor. Kitam! Tapno di ka nagsaludsod, tonto. Uray kat nakalukat tamay sa asobre ng nyawat ko. Anya kaya tinagyan dagitoy? Ah, Ha? Binandel a kwarta? walo dagiti natay akakadwa tayo. Walo mo tayo sobre. Kat sagbabaysada abandal. 100,000 ti kada pamilya ana ulila, Mayor. Juan, kaso papak ti panagserbida at tao. Mayor, Oh, dahito ya kadakala kwarta nga intedyo kadagiti na ulila. Amang ano adagas sa amatayan kadagiti kakadwa tayo. Tapno makaawat na iti 100,000. salbag ka. Apay nga impatulong yung matan tapaltog yung kanyak, Mayor. Amang ano si kan ti agas sa mamatay. Kapulang iti 100,000 pesos ngayon ko. Saan, Mayor? Ibagam! Diyak pa'y kahit matay. Dagiti kakadwa tayo ti pagdamakan nyo. Ha! No agdamayatan ka dakwada mabayadan ti biyak na. Kasino ka na kayo ti mayat? Amang ila ko ti biyak na ti 100,000 pesos. Tyson, ti pangibunto na kiti pungtot ko, ha? Pato apanggis. Awan ba't mayat boyong? Ngam agsasaw ka. Kaslarupat kwartaon ay dagiti kakadwayo. Wino si ka, kahit maun, ha? Anay ko, nagsakit ti tiyan ko. Agsakit mo ti tiyan ko gapon sa iji ininom ko. Diyos ko, tidakas na, nagpadarakit din. Amira, lukat mo tiri daw. Tawinom ka manan, iti inangir kong agas mo. Painuman nakmanan ni tatang. Mira, Diyak kayatan tatang. At adamot nga sakit ti tiyan ko gapo iji ininom ko. anya? Iban lang yun tayo tangin ng ariyaw. Sana makaagas. Agripina, ayan mo ka di, adakon. Adda pa pananda. Hindi. Abay nga wan sumungbat. Mapanak man di kumitor. Nga mangan wad naman ni Jaya tumultulo nga gluto. Silpon ko. Kapit lang. Isumat gayam dito yung mawawag. Awan mat gayam dito'y balay. Hello, Agripina. Ayan mo. Makita ko ti anak ta, Placido. Pato panggis. Nandiyan ti salsalita. Apayayan mo. Ada aki tinalan nga agturong iti pangilam-lam mga daka ni Chloe. Niya. Mapankay ti pantay. Saan nga iso ti papanak? Tasaan nga iti pakakithak iti anak ta? Sa tino nga rod. Amom ka din dayan na. Imawag king ka nagiti kidnapper. Wen, inawagan dag. Kat imbaga na makipagkita ang kadakwada no kaya't ko makita ti anak ta. Niya. Agripina na pagkadaramidang mapanagpakita ka dakwada. Isungag subli ka. Naplanwen tayo anasaya at aramidan tayo. Anya, ay, saan? Diyak kaya't nagsubli, Placido. Kaya't ko na yan ang makita ti anak ta. Pues, ibagam nga rod no sa dino ang lugar di pagkikitaan nyo kadagiti tulisan. Taitabad lang, mangibauna kiti pulis amang bayabaiken ka. Ay, saan? At talagang pagkat ti anak ta. No, adakan mo ka pulis. Awan nagam. Ang mga no kidnapan na kamadagreipin. Saan ka kaniya mabutang? Naturadak, no pakasagnan ti anak ta, Placido. So, abay-bay anak latan. Pato abanggis. At adala nga tumaod ti pariko ti aramidam. Iso ano di mo kayat nagsobli.
Ibagam ti lugar a papanam, tapno surutin da ka. Laningit. Kayat nga iba ka. Sige, bye. Wah, pato pangkis. Idamnan. Masapol nga report ko at dagos ka dagiti pulis ti aramidan da asawak. Tamangan, no may sagmak. Ay, nasaya at unay taimay kang Miguel. Kaya't ko nga minadamagan no pinainom yun ni Amira iti inangari yung agas na, tata. Wine, pinainom ko ni Tay. Ngam nagsakit ti tiyan na. Ha? So, di nan inulit iminom. Anda pa lang iti silid na. Anya? Mabalin ka diya kita, tata? Umay ka mapantay tiyan na. Wen, tata? Isumot kan diri mo iti silid na. Naimbagtan, imay ka, Miguel. Gaputa kaya't ko amaman. No epektibo mo't lang tini, inalan ni nanang agas mo. Ala, agsasarita kay lata. Ay nakman, pakanin na iti manok kada pataw. Wen, tata? Madiji inangar ni tatang ko ay bagbagayo nga agas, Miguel. Nagsakit ti tiyan ko. Gapo iji sa kabaso nga ininom ko. Naglukon. O sige. Saan mo nga rudan nga ulitin tuminon? Amangan mo agsakit man ang tityan mo. Talaga, Jack kay hatan. Iso pinaibilin kam ka ni tatang. Pasensya kan. No saan mo akaalaan dahil dyan nga agas, Amira? Awan pagtanagan. Awan pa basulot iti panagsakit ti tiyan ko. Kaya't milang agimbag ka kuman. Asano? Masansan mo ti panagpampanaas ti rusok mo. Kanti panagduldulon. Iso anapan nangalan ni nanang iti agas mo. Pakibagan tulatan ken nanang mo ti panagyaman ko. Amo, isakit nak lang amin unay. Uwan, Amira. Idanon kuntukin ko, ana. Dito'y Kampo Santo ti Balaykal. Timbaga idi ti imawag apang kita ak kadakwada apakay ramanan ti anak ko. Apay gawat ba't matatao? Kaya, dito'y aklatarukim ti batong aglamang. Sa anak arumrumwar. Aging gaadyak makita dagiti kasindarak ko. Bakras ti bantay na ito'y Kampo Santo. Napuskol dagiti kayo iti bakras. Aging ga iti pantok ti bantay kali. Adalalaki amo ang baba manipod iti bantay. Armado ta. Diyos ko, tagita ka din iti tulisan. Pasig namin ang barbasan. Lampong. Ay, nabutbutan ti langada. Nakayabaday namin iti ang kakabilang nga armas. Ay, Diyos ko. Nervyos ak matan ang nakakita ka nakwada. Tinasaya at awagak ni Placido. Ay pakaamok matlaang ti ayan ko. Anya ti kunam, paro? Nagsakit ti tiyan ni Amira, iti ininom ng agas na. Uwan, nanang. Iso adinan inulit. Ken, saan kay tumatan na mapanagal-alay ti kasdya klase ti agas? Madimat. Alawan, sa anak to na mapanbaro. Ayon gayam, imay itay da Jerwin kan dagiti kakadwa na akinasaritan nga agdekorasyon iti simbaan. Ano timbagada, nanang? Dumaw dawat da iti pauna abayad. Tapno adakan igatan da kadagiti usarendang agdekorasyon. Aglalo ket pati iti arubayan tayo ket dekorasyonan dantupay kanaw. Kasta ka ni? Mano ka ti masapol da? Uray 5,000 kanulaang baraw. O sige, nanang. Awagak to nga ron ni Jerwin. Tao may nanalaan. Kat ni, talaga dandanin ti aldaw kasarmi kini Amira. Mabalindan ti aggatang iti pagdekorasyon da. Sige, be. Bye. Sino di kinasari tayo, Mayor? Nehepe, imbaga kamapanda iti lugar a pagkikitaan da senyoram kan dagiti tulisan. Imbaga kadimatlaan ni Madam ti lugar. Ano pa na, Mayor? Wen, tanagbutang iti makita na dagiti tulisan. Isong inawagan na katimpakam muna matlaan dayan na. Sa dino, Mayor? Iti Kampo Santo ti Balaykali. Anya? Bakras ti bantay dagi Kampo Santo, Mayor. Kan napuskol dagiti kayo sa jay. Narigat a makita dagiti kalaban. Talaga na pagkat da lugar.
na nakapanak mo din. Ing kami mat kadagiti kakadwa tayo, Mayor. Saan? Di kay makiramramanan. Tama nga, no adala nga may sagmak yan ako. Kinamangan, no makainkwentro yung manan, dagiti pulis. Amira, napaanan naggatang na Jerwin iti pagdekorasyon da, iti simbahan na pagkasaranta. Dandanimat ngaminan ti kaalawan ti kasarta, Mikel. Wen, katamon, nakaragrag sa kaklaunay. Tauray adu dagiti simmangbay manan apan nubo. Mananga si unay ti Diyos, tanalasatan tayo matlamin. Sapay ko mataawanan ti dumtang apan nubok, Mikel. Awan mo't ngatan. Ken, panagkunak. Di na tayo baybay anti Diyos, Amira. Masikuranak dito'y balay boyong nga gururay iti awag ni Agripina. Iswaro Marta, Sa dino nga rin ti papanan tayo, Mayor. agkita kami kin Engineer Juan. Kahit ko makasarita panggap kadagiti plano. Anya man ti plano yun, Mayor. Tapno sumardengan dagiti kataluna ka magilablaban ama agraryo tinaga. Patakdirakon kadagiti pasdek ama balin apag namayan dagiti kailyan tayo. Anya tiran tayo nga ipatakdar, Mayor. Mangipatagdera kiti pribadong eskwelahan kan ospital, agraman apartment kan restaurant. Wow! Nagsayat laki din dahi ta plano yung, Mayor. Sigurado nga ado ti mayat. Akakailyan tayo dahi ta plano yung. Ket no kontraan dagiti kataluna, ti pa nang ipatakder ko kadagiti baga kapasde. Sigurado nga agbalinda kontrabida kadagiti kailyan tayo. Lakit di, Mayor. Ala, iruar mo tilugan iti garahe. Kasaritak ni Engineer Juan. One, Mayor. Hello, Agripina. Placido, mabutbutang ako na yan dito eh. Nagkadano nagiti tulisan. Pasig namin alampong kas barbasan. Pagkakabilag pa nagiti armasta. Patwa panggis. Kunak man no di ka mabutang Agripina. Imawag tamang ano di kanton makasarita pa eh. Anya, tapayakas na tilablabinan. Nagpakita ka din kadakwada. Saan pa yan? Kapanang kunak patayan na makita na. Patwa pangkis. Sana mabalin na matay ka. Ta sino pa'y timangiwanwan ka nagiti negosyo tayo no matay ka Agripina. Sinvergüenza! Nagiti pa lang ka di negosyo tayo ti pampanunutam. Gapo, tanapatig kanyak dagiti negosyo apagbakbaknagan tayo. Napatpatag ka di pa lang nagiti negosyo tayo gam siya kasawam. Wan, saan man kanya Agripina? Ibaon mo nga ron di boyong ditoy. Tanakan wag kasumango ka nagiti tulisan. Oh, sige, no isot ko naman. Ora mismo, umay di tanda buyong. Pato apang case. Anya, saan ta nagtuloy ang mapanigay balay ni Engineer Juan, Mayor? Wan, tada na patag apang ibaunaken ka. Sa dino, Mayor. Danudem ni Senyora, may kampusan to ti balay kali. Di mat sana kayat nga adamang kadkadwakin ko na, Mayor. Kaya't nangarudan, iso ngay babaon ka. Ag nervyos ka no makakita ka na iti barbasan na tulisan. Iso ka ingkatanudan. Unang napanmutan dagiti pulis, Mayor. Mayat lata nga oray makita da ka iti pulis, tamuda mo makanawang ka. Kininyawag kon kinihebe. Hala, ingkamat dumaro ni Jay. Agdignay kan, buyong. One, Mayor. Madamdam ti panagpakita ka nagiti tulisan. Barang no dandanitan ni boyong. Doña Agripina! Ti lalaki anak katakdar itinatayag a pansyon. Pukpuk kawan na kon. At taga ka rin dito, Doña Agripina! Diyos ko, anya ti aramidag. Ang pakita ka din. Inuwari yung tipalo tayo! Tuwin mo siya! Ti anak ko. Tuwin mo siya! Iso dyan inruar da iti kasamakan anak kabusal tingiwat na. Nakakasiw na iti anak ko.
Anak! Anak! Ikatan niyo ti busal tingiwat na. Tapno makasaokan makaaga sa nasayaat. Waya-wayaan yun ti anak ko. Tasya kunti hostage yo. Apa yan nagkakatawa kayo? Siyaklatan ti patayan niyo. Waya-wayaan niyo ti anak ko. Wes! Matay ka! Boyong! Ops! Ayaman at naging-tagamat lang, Boyong. Ti anak ko, binusalan na. Nakakasi. Saan pa ilang nga iso ti asik-aso nyo, senyora? Umay kayo, yung tayo aglingad. Ititagyapon ti kayo. Umay kayo, senyora! Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.